Yaitunyo, tadi Nabi kito lah lahia. Iyo, Mak? Disambuik dek malaikat Jibril, langsuang dibawo tabang ka udaro. Tibo di udaro, Mak, sagalo bangsa burung bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibawo tabang ke hutan balantara, segala binatang-binatang buas, harimau, gajah, singo, nyo bertasbih kepada Allah. Dibawo ibu bapak terbang ke dalam lautan, segala ikan yang ada dalam laut, semuanya bertasbih kepada Allah. Dibawa tabang ke gurun pasir, sagalo pasir dan kerikil bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dek sanang ati, dek gembira ria, ateh lahianyo junjuangan kito ka ateh dunia. Ikolah luar biasanyo, Mak, Nabi awak ko wakatu baliau lahir ke dunia. Untuak manyusukannyo baa lai, tantunyo bayi, inyo manusia, seperti hal manusia kito ko ah. Inyo ka manyusu. Jadi, ibu bapak-bapak, seluruh makhluk yang ada di permukaan bumi pengen manyusukan Nabi Muhammad. Dalam kitab Asyrafal Anam yang didiki-dikiakan dek urang Syiah awak. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma wulida sallallahu alaihi wasallam, sa'alal wahsyu wat thair ridha'an, wa sa'alal malaikatu tarbiyah. Apa soalnyo? Lamo takalo dilahirkan junjungan kito ke permukaan bumi, mangko sagalo binatang lia, binatang buas, harimau marawuang di tangah hutan balantara, singo ka manangkok, gajah ka mandorong. Ketika Nabi Muhammad lahir, "Ya Allah, ya Rahman, kekasih Engkau sudah lahir, ya Allah, Nabi Muhammad. Kamilah manyusukan inyo, ya Allah." Ikan di lauik, Mak, baranang, bilih di danau, gariang di dalam batang aia, ikan tabek, ikan rayo, inyo bermohon kepada Allah, "Ya Allah, ya Rahman, kamilah manyusukan Muhammad tu baa." Baralah karindunyo, cinta kasihnyo binatang, Mak, kabake Nabi awak, sahinggonyo ingin manyusukan Nabi Muhammad, walaupun nyo ndak kuat, walaupun nyo ndak mampu, tapi nyo ingin juo manyusukan Nabi awak, Mak. Labiah sayang lo binatang kadang-kadang ka junjuangan awak dibandiang awak lai. Ndak yo, Mak? Manusia lai ado nan minta manyusu Nabi, ndak ado doh. Ndak ado doh, Mak. Jadi, takah itulah permintaan para-para binatang. Allah langsung manjawab. Langsung ibu bapak permintaan makhluk tu Allah jawab seketika. Ah, nan kato Allah, Faqalallahu azza wa jalla, "Ana qadirun an urabbiya min ghairi rida'in wala sababin, walakin sabaqat kalimati wa tammat hikmati, wa katabtu ala nafsi fil azal alla yurdi'a hadzihil jauharatil yatim." Ghairu amatil halimah. Tu Allah manjawab, Pak, parmintaan makhluk pengen manyusukan Nabi. A baso awaknyo nan kato Allah, "Wahai para makhluk, binatang ternak, binatang buas, binatang yang melata, binatang yang berenang dalam air," nan kato Allah, "Ambo lebih kuasa, bahwa saya sudah menentukan yang akan menyusukan Muhammad itu, lah den kontrak urangnyo, lah ambo pilih urangnyo," nan kato Allah, "sudah tertulis dalam ilmu aku, sudah sempurna hukum aku, sudah aku tulis dalam diri aku di dalam azal, yang akan menyusukan Muhammad itu, aku tunjuk orangnya, seorang wanita di negeri Said yang bernama Halimatun Sa'diyah." Tamanuang, Mak. Ruponyo lah sudah dalam ilmu Allah. Nan ka manyusukan Muhammad ko lah den kontrak urangnyo. Halimah. Tamanuang binatang banyak. Harimau tamanuang, singo tamanuang, gajah den sabuik lai, Mak. Ikan lah tamanuang dalam aia. Cinto tadorong, kasiah talampau, pengen manyusukan Nabi Muhammad. Tapi baa maganyo, labiah hebat Halimah pado awak. Ah, nan kato ikan ko lai, Mak. Bansa buruang. Ya Allah, ya Rahman, iyo ndak dapek dek kami tu lai. Memanglah Engkau tentukan orang yang akan manyusukan Muhammad. Ndak dapek kami manyusukan doh, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, kalau ndak dapek kami manyusukan, indak malah. Nanti, ya Allah, di waktu nanti Nabi Muhammad diperingati maulidnya, ada peringatan maulid di masjid dan di musala, di terbiah, di pasantren, umat-umat Nabi Muhammad yang cinta kasih kepada Muhammad, nyo rayakan peringatan maulid, kami akan merasa bangga, kami akan merasa bahagia, kami akan terhormat, kami ditangkap, kami dipancing, kami dibunuh untuk merayakan peringatan maulid Nabi. Di siko lah mamak jo apak-apak ikan naiak saikua ka ateh hidangan. Di siko lah ayam, Mak, saikua naiak ka ateh hidangan di Pariaman. Ambo, satahu ambo di Guguak ko, Mak, dulu masa-masa ambo kecil, masih nampak di ambo masyarakat mambawa hidangan ayam saikua nan ikan saikua. Tapi ibu apak, kadang-kadang dek ulah kecek-kecek urang kini, ah tu, mubazir awak saikua dinaiakan ayam ka ateh hidangan. Saikua, Mak, ikan ambu-ambu diatakan ka ateh hidangan. Kalau rasionyo, Mak, ko lah ikan mangko naiak ka ateh hidangan, Mak, saikua tanpa dipotong-potong. Aduh, inyo bahagia dan bangga dibawa untuk merayakan peringatan Maulid Nabi. Mangkonyo, amak-amak, tidak ada cerita mubazir di dalam memperingati Maulid Nabi ko. Baiklah. Kito pada bulan Maulid Nabi je namonyo lo, kito minta secara aponyo lah disampaikan dek awak di mandawali musajik, secara badikiannyo, ya. Artinyo, penjelasannyo, yang dibaco dikir tu, minta kalau itu untuk menyampaikan, ya, untuk tujuan yang kasih sikit, ya. Lai sapakaik tu nan manaimo tu. Hai, kecek urang beko. Salah-salah mangek-ngek tu mah baco. Padohal hari kelahiran Nabi Muhammad tu lah dibesaran. Ha, maleh barawiannyo. Nah, untuk itu, baiklah kito minta kepada imam untuk penjelasannyo. Ha, bara kemampuan beliau, beliau sarahkan kepada sagalo hormat. Lah, waktu tabateh tu. Kok sampai pagi kali talah lah. Ha. Iyo, kalau Maulid Nabi kan sampai pagi. Kami malam yo sampai pagi, sampai jam 4 baru lai. Ha, Maulid nan mambacokan Saraf Al-Anam tu sampai jam 4. Sampai sore tapi. Ha, kawan main lah. Untuk itu, baiklah. Kalau sapakaik kito lah, kito tarimo panyampaian baliau yang dibacokan di rawi-rawi itu sejarah Nabi, itu seharusnyo dibaconyo. Cumanyo lagunyo lah jaleh bana awak. Nah, itu dipajaleh lagu. Nah, demikian sajo. Nah, untuk imam, imam kita minta dengan segala hormat, kalau beliau, kita silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى وكمل سعدا بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف بالآباء والجدود وملأ الوجود بجوده عادلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقالا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، يا ذا الجلال والإكرام، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا إلى صراط المستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. سلام قولا من رب رحيم. Yang dihormati kali yang partamo, yaitunyo guru kito basamo, Angku Katik. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku labai nan barampek, angku labai pangkatuo, angku labai nan 20. Kemudian guru kito, yaitunyo Angku Sidi Mangkuto. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, angku-angku, niniak mamak, kemudian ibu-ibu bundo kanduang, kemudian yang dihormati pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, yang ditanai lantai, di lingkuang dindiang, disungkuik atok, yang menyempatkan hadir pada malam ini yang dihormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam kini, kito dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam gelombang yang sama dan di tempat yang berbeda, yaitunya ceramah agama di pengajian satu kali dalam 15 hari, kito mangadokan di musajik kito. Semua itu adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pado diri kito malam kini. Kito simpulkan sajo puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan manimbang wakatu lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati yang paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo, sakironyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, labiah dahulu ambo mohon maaf kabake kito basamo. Bari ibu-ibu jo apak-apak lagi maaf, Bapak? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah kito mangaji pado malam kini sebagaimano yang telah disampaikan dek guru kito tadi, yaitunyo kito artikan apo yang didikiakan wakatu maulid-maulid di masjid dan di musala, yaitunyo di Kabupaten Padang Pariaman, yaitunyo badikia kitab Sarafal Anam. Iyo, Mak? Kapatang ko kito mangaji, kalau ambo ndak salah, di Surau Ampek Suku, kito lah mamulai mambukak carito tentang parjalanan Nur Muhammad, yaitunyo di dalam rawi nan kaduo. Kalau ambo ndak salah, parjalanan Nur Muhammad lah manjadi Nabi Muhammad alun lai nak. Sahinggo baru takana mamak lai. Sangkek di Surau Ampek Suku takana doa lai. Piyo bajanji malam kini disambuang kajinyo nak. Ndak takana lai, Mak? Ndak takana lai. Yaitunyo Abdullah jo Siti Aminah lah batunangan. Iyo nak? Iyo, Mak? Jadi, nan didikiakan dek urang-urang Syiah awak, dek tukang-tukang dikia, rawi partamo, rawi kaduo, adalah sejarah junjuang kito keseluruhan. Cuman kadang-kadang bakecek angku katik tadi awak ndak mangarati, tu kadang-kadang takantuak awak mandanga. Tapi kalau kito mangarati, Mak, tu mangkonyo Maulid Nabi ko kito artikan dengan bahasa awak atau bahasa Indonesia. Ya, yaitunyo ibu-ibu, bapak-bapak, setelah Aminah jo Abdullah ko ditunangkan, ado riwayat mangatokan, Abdullah jo Aminah ko ditunangan sajak wakatu di Badungan. Di dalam Badungan Nabi Muhammad ko jo Siti Aminah lah ditunangkan jo junjuangan kito. Ih, lah lamonyo ditunangan mah. Ado juo pandapat mangatakan, Abdullah ko pado awalnyo nyo ndak mau barumah tanggo. Satiok urang padusi yang datang ka rumah untuak mananyokan maminang, nyo tulak matah kasadonyo. Tibo nan rancak, tibo nan manih, tibo nan kamik, tibo nan buruak, indak ado panganak Abdullah ko untuak barumah tanggo. Yang pado akhirnyo, Abdullah ko maninggalkan kampuang halaman. Dalam parjalanan maninggalkan kampuang halaman, di suatu tampek Abdullah ko baranti, minum malapian payah, mamandang arah ka kida, nampak di Abdullah ko seorang wanita cantik jelita. Ndak dihiraukan di Abdullah doh, Mak. Kemudian nyo lanjutkan perjalanan, sekitar 20 langkah, 30 langkah paling banyak, meninggalkan lokasi istirahat, tadanga suaro maimbau-imbau, "Wahai Abdullah, barantilah sabanta." Suaro lantang tapi wujud ndak ado. Kemudian nan kato suaro, "Wahai Abdullah, di tampek angkau baranti tadi, angkau mamandang arah ka kida. Di sinan angkau mancaliak seorang gadih cantik jelita. Wahai Abdullah, wanita itu adalah calon istrimu. Nama wanita itu adalah Siti Aminah." Mandanga kaba nan bakian, Pak, Bu, Abdullah tujuan marantau babaliak awa panabangan. Pulangnyo baliak, awak babini lai. Tibo di rumah ditanyo dek ayahnyo, "Wahai Abdullah, baa mangko pulang baliak tapi ka marantau?" "Ah, itulah, Ayah. Salamo ko Ayah mamikian ambo, ambo ndak namuah barumah tanggo. Risau Ayah maga-agai. Nan kini tujuan ambo pulang, ambo iyo ka barumah tanggo." "Jadi angkau ka barumah tanggo, wahai Abdullah?" "Iyo." "Sia urang padusi nan katuju di nagari Makkah ko?" "Wahai Ayahanda, pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian, mako tatumbuaklah pandangan ambo kabake saurang wanita yang bernama Siti Aminah. Kalau iyo Ayah ka maminantu, capeklah Ayah tamui urang tuo Aminah tu." Kemudian Abdul Muttalib pai manamui ayahanda daripado Siti Aminah. Tibo rumah, namo ayah Aminah ko Abdul Wahab. "Wahai Abdul Wahab, kinari bukan kinari sajo, kinari anak rang Padang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan dijalang. Tujuan ambo kamari, wahai Abdul Wahab, ambo punyo anak bujang, angkau punyo anak gadih. Kok kito tunang anak awak baa?" Nan kato Abdul Wahab, "Pucuak dicinto ulan tibo, sumua digali aia datang. Di angkau taniaik, di ambo tacinto. Lah lamo nan sabananyo ambo manunggu kadatangan angkau, wahai Abdul Muttalib." Akhirnyo, Mak, batunanganlah Abdullah jo Siti Aminah. Tunangan ndak lamo, nikah lai. Dek karano nikah mamak jo apak-apak, nan jauah dilapia panggia, nan dakek makan imbau. Lalu dijapuik si marapulai, japuik sarato jo adatnyo, lah basuluah jo matoari, lah bagalanggang mato urang banyak. Nan ka atehnyo alah malanteh langik tujuah pangkak, tercatat di Lauh Mahfuz. Ka bawahnyo lah mahujam pitalo bumi, lah talewa dalam kampuang, urang lah tahu kasadonyo. Yaitunyo Abdullah jo Siti Aminah alah nikah. Wakatu pernikahan Abdullah dengan Siti Aminah, mangko urang padusi di nagari Makkah, Mak, banyak yang mati mandadak. Baa mangko mati mandadak urang padusi di nagari Makkah? Salamo ko wanita-wanita cantik, urang-urang marando jo anak gadih yang mangangan-angan Abdullah ka junjuangan. Tapi jodoh di tangan Allah, takdir sudah ditentukan Allah. Abdullah ko jodohnyo Aminah. Nan ma nan pernah mangangan, Mak, takajuik jantuangnyo, mati mandadak urang padusi. Bara banyaknyo, Mak? 200 urang, urang padusi di nagari Makkah mati ketika mandanga kabar berita Abdullah lah nikah jo Siti Aminah. Ado juo, Mak, nan ibaraik karakok tumbuah di batu, iduik sagan mati tak namuah. Ado juo amak-amak yang maambiak jalan pinteh, daripado iduik bakalang mato, bialah mati bakalang tanah. Daripado mancaliak Uda Dullah bajalan jo Siti Aminah, paik ati den, diambiaknyo tali, Mak, dikabek lia, mati. Ado juo amak-amak jo apak-apak nan saba mananti, yaitunyo Siti Khadijah berusia 7 tahun. Ah, nan Khadijah, Mak, nyo kanai ati lo ka Abdullah. Sahinggonyo wakatu nikah Abdullah jo Aminah hari Kamis arinyo, amak-amak, nan Khadijah ko manangkuang-nangkuang dado di rumah. Maegang-egang rambuik basiguliang di rumah. Nan kato ayahnyo, "Woi, Piak, dek a kau?" "Dek Ayahanda, Uda Dullah lah nikah." "Tu nikah ka banga lo tu, Nyek?" "Awak cinto lo ka inyo." "A kau ketek baru." "Wahai Ayahanda, nan ketek ko bisa lo gadang ko, Mak." "Onde Ayahanda, mamana ambo sabaleh jo kapalo. Tolong anta ambo ari kini ka rumah Uda Dullah." "Manga kau, Ken?" "Ambo manyampaikan ati ambo ka inyo. Walaupun ambo ndak bisa nikah jo inyo, ambo sampaikan isi ati ambo ka Uda Dullah." Dek ayah Khadijah, Mak, ibo ka anak, marawang-rawang dari rumah, diantalah Khadijah ko ka rumah Abdullah. Tibo rumah Abdullah, Mak, ah, nan kato Khadijah, "Dek Uda Dullah, iyolah malang nasib awak. Salamo ko awak rindu cinto jo kasiah. Siang manjadi angan-angan, kok malam manjadi buah mimpi. Iyo arok bana awak Uda ka junjuangan, tapi nan badan ko lambek bana gadangnyo. Wahai Uda Dula, walaupun Uda ndak dapek nikah jo ambo, takdir yang sudah manyudahi Uni Aminah nan mandapek. Kok ndak dapek Uda di ambo indak malah, anak Uda ka ambo nanti juo. Akolah Khadijah mamak jo apak-apak, umua 7 tahun baru. Alah cintonyo ka ayah Nabi Muhammad, Abdullah namonyo. Ah, bakecek urang Minang, Mak, tu iyo tasuo nah, Mak. Kok ndak dapek musim batanam, musim manyabik ka jadi juo. Kok indak dapek katiko bujang, baranak ampek ka jadi juo. Ha, tu urang Minang, Mak. Kok ndak dapek lantaknyo, lantiaknyo. Kok ndak dapek kakaknyo, adiaknyo. Yang pokok lai rumpun tu juo, keturunan tu juo. Ha, sainggonyo nan Khadijah ko, Mak, dalam kitab sejarah, nyo nikah jo Nabi Muhammad, Nabi Muhammad berusia 25 tahun, nan Khadijah berusia 40 tahun. Ah, sajak di ayah, Mak, dirindukan untuak ka junjuangan, dek karano jodohnyo jo Aminah, amah anak dinanti, Mak. Ah, sampailah nan Khadijah ko nikah jo Nabi Muhammad. Ah, ko dalam kitab ko, Mak. Nan dikit-dikit urang Syiah tu bahaso Indonesia, Mak. Ni kini ko awak Maulid Nabi bahaso Indonesia. Ko nan badikia lah batang nak. Iyo, Mak. Sahinggo lalok, Mak, mandangaan, baa ko lalok nan ngarati tu. Nah, ndak baa doh. Jadi cimeeh lo, kadang-kadang awak kan jadi cimeeh dah, Wak. Ah, nan dibaco urang Syiah di musajik, mangengeng-ngengeng dak katantuan je. Apadoan nan dibaco dek para-para tukang dukia, dek guru-guru awak adalah sejarah junjuangan kito keseluruhan. Ndak lapeh dari itu doh, Mak. Tu makonyo ado iramanyo nan baibo-ibo, ado nan baanyuik-anyuikan iramanyo, ado nan manyo-manjuan iramanyo, atau lah tergantung baa kondisi junjuangan kito. Ah, kalau Nabi ka lahia, Mak, ah, tu iramanyo tu agak baonyek-onyekan je. Ah, oh, Maulana, oh, oh, oh. Ah, kan kato urang Syiah barikia, Mak. Ah, cuman dek awak ndak mangarati, ah, tu lah, Mamak. Jadi, nan Maulid Nabi barikia ko paralu kito ketahui, bagi awak yang alun mangarati, nan sabananyo adalah cerita Nabi Muhammad keseluruhan, sajaknyo di alam arwah, Nur Muhammad akan menjadi Nabi Muhammad. Atu malam kini kito artikan bara talok di ambo. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Sahinggo apo tu? Sahinggo apo tu? Abdullah lah nikah jo Siti Aminah. Dek karano Aminah lah nikah jo Abdullah, mah, yang Nur Muhammad ko tadi bapindahnyo ka Aminah. Jadi, nan Nur Muhammad ko, Mak, selalu berpindah-pindahnyo. Dari nabi ka nabi, dari rasul ka rasul, sampai kepada Abdullah, kemudian sampai kepada Siti Aminah. Karano Aminah ko Nur Muhammad lah pindah ka organ tubuahnyo, nan Aminah ko hamil. Hamil Aminah ko? Nan Abdullah baa lai? Abdullah sudah nikah jo Aminah, Mak. Ah, nan kato Abdullah kabake istrinyo yang tercinta, "Wahai Aminah, iyo Uda Dullah. Nan kini Uda lah manjadi kapalo rumah tanggo baban barek singuluang batu. Di kampuang ndak ado kakok, ndak ado sawo nampak di Uda tu. Kok marantau Uda baa?" Nan kato Aminah, "Deh, Uda Dullah, kok marantau Uda, jo sia awak di rumah? Salamo ko awak sorang, kini ka sorang lo baliak." Aminah ko tungga bagiliang, Mak. Si upiak, si buyuang di sinan, anak simata wayang. Ndak ado kakak ka manolong, ndak ado adiak ka mambantu. Mamak nan sorang basalengah bako tadapek di arokan. Mangkonyo Aminah ko, Mak, jauah taibo ati Uda pai marantau. Kini awak sorang lo baliak. Nan kato Uda Dullah, "Kini wahai Aminah, sarahkan sajo untuang ka nan sorang. Uda pai marantau bukan mampaturuikan ati gadang, tapi demi masa depan kito. Tauntuang tapijak tanah tapi, tibo di rantau urang, anak awak nanti kok gadang, lai gak sanang lo atinyo." Akhirnyo, Mak, barangkeklah Abdullah maninggalkan kampuang halaman. Tujuan Abdullah marantau, Mak, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baaleh, iduik nan ka barubah. Tapi tibo di rantau urang, Allah bakandak lain. Nan Abdullah tibo di rantau jatuah sakik. Alun talakik mambukak toko, Mak, alun talakik malamar pakarjaan ka kantua-kantua, ka PT-PT sagalo macam, alun talakik lai. Cuman awak jatuah sakik. Nan sakik, Mak, ratak malampaui taro, nan Abdullah ko maninggal dunia tibo di rantau urang. Ko nasib Aminah, Mak. Mujua jo amak-amak ambo jo uni-uni ambo. Lah salapan anak awak, uda awak sampai kini bersama awak. Iyo ndak? Ka sawah samo pai, ka ladang samo nampak, Mak. Baralek samo baduo, mangaji ka surau samo bairiang-iriang. Sanang amak-amak ambo, walaupun iduik awak susah, tapi suami awak tetap di samping awak. Aminah, Mak, baru siap nikah, uda marantau. Tibo di rantau, uda mati. Ah, dikirimlah surek pulang, Mak. Sia yang manarimo surek adalah mintuo di Siti Aminah, ayahanda di Abdullah, yang bernama Abdul Muttalib. Abdul Muttalib gadang ati, Pak. Oi, sabanta anak marantau lah mangirim pulang. Disangko kok wesel isi, Mak, piti nan dikirim. Kironyo dibukak surek, Mak, berita duka. Abdullah bin Abdul Muttalib meninggal dunia, membuskan nafas yang terakhir, jam sekian, detik sekian, harinyo tu, ah. Manggigil tangan Abdul Muttalib, amak-amak jo apak-apak, mambaco surek duka. Tabayang dinyo minantu nan sadang-sadang angek sudah nikah. Baa ka ancuanyo parasaan minantu awak. Takuik Abdul Muttalib ko maagiah surek ka minantunyo, Mak. Tapi sampai bilo surek ka dipacik, ka ditahan, yang pado akhirnyo surek ko diagiah juo ka minantu. Sabalun surek dibaco, a nan kato Abdul Muttalib, "Wahai Aminah." "Iyo, Ayah." "Iko surek dari rantau. Bacolah, tapi jan manangih ndak." "Indak, Yah, alun nan ka batangihan." Dibukak surek dek Aminah, Mak. Ruponyo suami awak yang mati. Baralah ka ancuanyo parasaan Aminah ketika itu, amak-amak jo apak-apak. Ambo caliak dalam kitab sejarah, bara tu kandungan Aminah, Pak, 18 ari. Jadi Aminah ko wakatu Abdullah maningga, kandungannyo 18 ari baru, Mak. Bara tu? Ndak babulan, 18 ari baru, Mak, Nabi awak dalam kandungan, nan ayah sudah berpulang ka rahmatullah. Dikubuakanlah Abdullah ko di Abwa, antara Makkah dan Madinah. Nan Aminah ndak talakik mancaliak jenazah atau raut wajah suaminyo doh. A ko lah, Ibu Bapak, nan Aminah ko nasibnyo kalau kito renung-renungi. Di mujua awak, uni-uni ambo, cuman awak basyukur nan kurang di awaknyo. Kadang-kadang maupek manyarandu juo dalam iduik, kecewa punyo suami. Deh, manyasa na den balaki jo uda nyo. Yo marasai den. Aba, cubo kito perbandingan kisah hidup daripado Siti Aminah mah. Awak sorang tungga bagiliang dapek laki, Mak, sudah tu laki mati lo. Alah ado, Mak, nan takato nasib wak? Ndak ado lai nah. Lah gaek iduik laki lai. Aminah ko lah, Bu. Ako dah Maulid Nabi, Mak, bahaso Indonesia ko. Nyo taruih ko panjang, Mak. Sampai beko Nabi Muhammad, ibu bapak manyusunnyo sia. Panjang kaji ko. Kalau kito caramai sadonyo nan dibikin wasiat tu, ah, ayolah ki subuah beko mungkin lah sudah gai tu. Ah, tu lah kiro-kiro, Mak. Iyo, Mak? Taruih. Taruih. Ah, tu semangat nan penting. Walaupun batangga-tangga na tiok malam na, ah, kito tetap bersemangat. Lah, jadi ibu bapak-bapak, karano Aminah ko lah manjadi jando, inyo pun ndak tahu masonyo lah hamil tu. Jadi Aminah ko hamil ndak tahu doh, ndak sadar. Dalam kitab Saraful Anam, Mak, rawi partamo. Rawi partamo, kitab Saraful Anam. Itu rawi partamo ko dibaco, Mak, jam 1. Umpamonyo urang siak duduak pukul 11, naiak ka ateh kasua urang siak-siak awak, Mak. Mulailah badikia. Assalamu alaika zainul anbiya'i, assalamu alaik. Aku zikir ungku tu, Mak. Ah, itulah sudah kumayan dibaka tu. Asok manulang ka udaro, Mak, kumayan dipanggang, mangko mulailah Al-Fatihah dibaco, kemudian dibacolah kitab Sarapal Anam, Assalamualaika Zainul Anbiya nan partamo. Abih ko lah sudah sakian tanggak beko, Mak, baru rawi nan partamo. Sia baco rawi tu? Bapiliah ungkunyo, Mak. Kalau awak muluik di musajik, kado angku kadi yang mambaco rawi. Kalau ado guru-guru awak nan diundang, Mak, Maulid Nabi, kok Angku Jali Sarana, atau kok buya-buya nan gadang-gadang tu, ah. Ah, patang ko yang baco rawi siko, Angku Nazif, minantu urang Padang Lapai. Angku Nazif dia tu, Mak. Sumando dek urang Panyalai. Ha. Iyo raso ka manangih, iyo mandanga irama rawinyo, Mak. Iyo bana mambombang awak dek suaronyo macam rawi. Jadi rawi ko, Mak, yang tukang baconyo ungku-ungku pilihan. Nah, sumbarang urang. Ah, di rawi partamo tu lah. Yaitunyo, Bismillahirrahmanirrahim. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alaman wala siqala. Apo baso awak tu, Bu? Mak? Apo baso awaknyo tu? Aminah wakatu manganduang Nabi Muhammad, indak ado maraso barek, indak ado maraso padiah. Aminah tidak merasakan apa-apa yang dirasakan dek wanita lain. Kalau uni-uni ambo, Mak, salain Aminah lah, wakatu rahimnyo lah mulai tumbuah bijo, Mak, hamil muda namonyo, manyakik 4 bulan. Di siko seorang wanita banyak nasib jo panangguangan. Kadang salero lah mulai patah, maludah tiok sabanta. Kapalo sakik, paruik maleo, Mak, salero batuka latak. Nan busuak katonyo arun, nan arun katonyo busuak. Ubek nyamuak arun, asok nasi busuak. Di rumah lakinyo berang, pai lakinyo bangi juo. Ado nan intang makan bakapanjangan, Mak, ado nan lalok gadang satiok ari. Ado ibu apak nan busuak lantuang jo udanyo dinyo. Lah mandi barasiah-barasiah, Mak, baa kok busuak jo uda. Ado kawan ambo, Pak. Inyo toke taranak. Jadi, mamak jo apak-apak, dek karano urang rumah sadang manganduang, nan laki ko baun jawi bakapanjangan jo nan keceknyo. Atau baun jawi jo uda lai. Dek lah mandi uda tadi mah, Diak. Lah duo kali uda mandi, sudah tu uda ndak ado ka kandang doh. Iyo baun jawi bana uda bone, ah. Akolah mamak jo apak-apak, bana sabananyo adalah pengaruh bijo nan tumbuah di rahimnyo. Mangkonyo awak salaku sang suami, kalau ndak tantu awak dek kaji mamak jo apak-apak, mangko di sikolah munculnyo kecewa jo sasalan. Sebab nan barumah tanggo ko, Pak, Bu, baibaraik tagak di puncak lawang, mamandang arah ka baruah, nampak danau maninjau tabantang bak padang kaco, bukik malingka bakuliliang, kampuang indah, ijau, sainggonyo sajuak mato mamandang, Mak, dek saking indahnyo danau maninjau. Mangko pengenlah awak turun ka bawah, Mak, mandi bakacimpuang nan taragak. Tapi setelah awak tibo di tapian maninjau, Mak, takicuah kolah pamandangan. Manyo pamandangan nan indah cako, Ternyato nan lahia manunjuakkan Kampuang Langang Sumarah Indah. Surau lah lamo tak baimamak, nan parak lah mulai marimbo. Dicaliak danau susui antah ka kariang, tonggak karamba marapuang di atehnyo. Ka taruih ati lah anggak, ka babaliak bukik lah tinggi. Gilo duduak di pamatang mah, mentari lulus diratapi. Ikolah bayangan rumah tanggo mama jo apak-apak. Mangkonyo kito punyo anak gadih jo anak bujang, takalo anak awak ka barumah tanggo mah, nyo mangaji labiah dahulu, supayo nyo bisa manjalani bahtera kahidupan, manis pahit, susah sanang, razaki kurang atau tabuka, di sinan kito bisa mancaliak mama jo apak-apak. Ah, makasuiknyo tu. Sabalun barumah tanggo, nan tabayang nan lamak manih-manih. Deh, bara ka lamaknyo awak babini. Pulang di balai, nasi talatak, aia taedang, nan baju dicucian, digosok, ditirika. Manga sajo awak ditanyo dek istri awak, kok panek dari ladang, mak dari parak, ado nan ka mauruik tibo di rumah. Itulah bayangan nan indah-indah manjalang kito naiak ka rumah tanggo. Tapi, setelah kito masuak ka rumah tanggo, rumah nan larak tangga-tangga, pasak tagajai tonggak lah teleang. Kalau ndak hati-hati, di siko banyaknyo goyang rumah tangga, mama jo apak-apak, bisa rabah dan roboh rumah tanggo. Ah, mangkonyo paralu ibu-ibu apak-apak mangaji takalo kito naiak ka rumah tanggo. Iyo ndak? Tasingik watak masiang-masiang. Kalau ndak basuo nan dicinto, mak, muncullah kecewa jo sasalan. Manyasa den babini, disangko yo sanang babini. Baru 3 bulan sudah nikah, deh, bini den lah barubah. Lalok lah mulai mangalakang, aia tak dilatakan, nasi tak diedangan, baju tak digosokan. Oh, mamalak ko mah. Apolagi ko sampai bini mampacaruik, mampawaang. Sabananyo, amak-amak jo apak-apak, setelah wanita jo laki-laki ko nikah, mak, wakatu padusi tu lah mulai hamil, barubah saluruh dalam kahidupannyo, fisiknyo, organ tubuahnyo, kata-katanyo, gayanyo, barubah kasaluruhan, amak-amak jo apak-apak. Akolah bayangan ibu-ibu apak bagi kito kaum padusi. Ah, mangkonyo Nabi mangatakan, "Al-jannatu tahta aqdami ummahat," surga itu di bawah telapak kaki ibu. Baa mangko takah tu, mak? Sajak bijonyo mulai tumbuah rahim, anak bayi, mak, mangko di siko wanita lah mulai mandarita, ibu-ibu apak-apak. Iyo ndak? Iyo, mak? Iyo, lai taraso dah, wak? Lai taraso dah, mak? Oh, indak doh, ndak pernah baanak dongku je. Nama nak mancibo baanak tu, mancibo tu, mak. Mancibo. Makin lamo kandungan makin barek. Lah sampai lewat daripado muaro, ado urang kampuang mangecek, lah lapeh muaro mah. Ah, lapeh muaro mah. Alo lah beko. Taraso bareknyo kadang-kadang, makin lamo makin gadang, dicaliak lah makin baa bantuaknyo, lalok mulai tak lamak lai. Ah, mangkonyo Nabi mangatokan surga tu di bawah telapak kaki ibu. Ah, nan Aminah tidak merasakan apo nan ambo caritokan tadi. Biaso jo nyo, mak. Ah, yang mambuek Aminah ko tahu lai, Pak, Bu. Basonyo lah hamil, yang didiki-dikikan urang siak, mamak jo apak-apak di musajik awak. Di kito indak mangarati, kadang-kadang malam kini ambo agiah artian. Yaitunyo yang maagiah kaba kabake Aminah, basonyo lah hamil sia? Sia, Mak? Bu, kalau dikirati, oh, lah sanga bane tu lah maleh sudaro. Oh, Nabi lah Muhammad jo kalau kana laki to baco. Oh, salamilan bulan di dalam kanduangan bundo. Oh, ganti baganti yo Nabi nan lah jo nan tibo. Oh, samajak di Nabi Adam, oh, Nabi nan paliang tuo. Oh, sampailah ka Isa, oh, Nabi pangabisannyo, oh, Nabi pangabisannyo, oh, ngo, ngo, ngo. 9 bulan Nabi Muhammad di dalam kandungan Aminah. 9 pulo Nabi nan datang, Mak, di dalam kitab Sarafal Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Awala basyarin min su'i hamliha ata fil manami Adam wa alama annaha hamalat bi ajlillah alam. Apo soal tu, Mak? Ko Maulid Nabi se-Indonesia, Pak. Di Malang urang tibo kini ko. Nan badikia lah patang. Ko nan bahaso Indonesia. Kini salamo ko mamak ndak pernah mandanga, nah. Yang mangaratikan nan didikia manusia tu lah. Tu mangkonyo, Mak, basidakah ka tukang dikia tu gadang pahalonyo. Sia yang manyabuik? Yaitunyo Utsman bin Affan. A nan kato baliau, "Man anfaqa ala qiraatin maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida waqatin Badri wal Hunain." Siapa orang yang bersedekah kepada tukang dikia, pembaca maulid, tukang-tukang dikia ko, Mak, kalau di masajiknyo, kalau dikia lo tu, ko sadakah lah di pengurus masjid. Kalau kini tukang dikia dari Pariaman tu, Mak, 4,5 jamputannyo. Ndak sapasang doh, sorang. Berarti kalau duo, 900 tukang dikia tu sapasang. Apolagi tukang-tukang dikia yang senior, yang hebat-hebat tu. Tu labiah maha lo, mama jo apak-apak. Indak inyo yang mambuek doh, tapi masyarakat yang manimbang, Mak, Mak. Nyo ndak lo pernah pasang tarif tukang dikia tu doh. Oh, ambo dikia di tu, ah. Ah, sadakah ambo sajuta, ndak pernah diminta doh. Tapi masyarakat, ibu bapak, yang mangiro-ngirokan. Kenapa? Badikia itu adalah suatu pekerjaan yang sangat sulit. Ambo sendiri sampai kini, mama jo apak-apak, ndak pandai badikia doh. Pandai urang? Paliang irama-irama dikia sabanta ko nyo. Kalau assalamualaikum tu, pandai, pandai. Assalamualaikum. Nah, pandai, baru nama. Ah, bukan dikia nggak tu, tu. Kawan ngatian nan dibaco, tu, ha. Iyo, Mak. Kito ka dikia nak. Oh, sabarang kurik di rumah dikia tu, Mak. Ya, wah, alhamdulillah, ko masih Mabila. Itu partai tuo tu, Mak. Partai lamo tu kan dikia di Guguak tu. Tasabuik, Mak, kama ambo bacaramah daerah ka Pariaman tu, Padang Alai ka Sungai Garinggiang, ka Sungai Limau, ka Padang Sago, Mak, ka Sungai Sariak. Batanyo juo urang ka ambo, "Ngku Imam, lai iduik jo Mak Bila lai?" "Alhamdulillah, lai." Yo santiang suaro Mak Bila tu badikia, Ngku Imam. Sampai kini suaro ndak barubah dapeknyo. Ha, itulah tukang dikia ko, Mak. Kalau kalua, Mak, tukang dikia ko, Mak, ambo kan gadok. Kadang-kadang pi caramah ka Jambi, ka Pangkalan Kerinci, atau ka Tambilahan. Urang ka Maulid Nabi tu, Mak. Tukang dikianyo dari Pariaman tu, bajapuik tu. Laloknyo di hotel tu. Ha, bukan main lah tukang dikia tu. Kalau masak dikia ko, Mak, ha? Masuak bulan Rabiul Awal ko sampai bulan Ramadan, Mak, itu tiok malam undang pai badikia tukang dikia tu. Jadi, ndak main-main dikia tu, Pak. Jadi, kok ado kito-kito di Guguak ko, ha, nan ado bakat untuak baraja badikia tu, ancak tu. Ancak. Ancak bacaramah. Yo. Yo, Mak. Apo di Banduang, Mak? Kalau di Banduang, PKDP Maulid Nabi, Mak. Di Banduang, PKDP tu mamperingati Maulid dengan badikia, maundang tukang dikia dari Padang Pariaman tu lah. Itu pitih bara dapek, Mak, kalau PKDP Banduang tu yang Maulid. Tu 500 juta dapek pitih tu. Di PKDP ko Maulid di rantau, Mak, pitih di ateh 1 juta dapek. Ado nan di bawah 100 tu. Ado nan 1 M ge dapek pitih. Ado urang mamak karajaan yang maantaan pitih. Di awak kan bungo lado nah. Namo di awak buku Maulid Nabi diantaan dek pemuda awak bungo lado ka musajik. Ado ibu apak daerah Jawa tu, ha, urang PKDP ko jo nan maulid. Oh, seorang rajo lah mamak jo apak-apak maantaan bungo lado ko, 100 juta ciek bungo lado tu. Jadi mamak jo apak-apak, Maulid Nabi ko, jan awak anggap-anggap sepele ko. Awak anggap enteng-enteng, awak lamah-lamahan. Cubo kito tinjau nan dibaco tukang dikie. Iba, siapa orang yang berinfak kepada tukang dikie, فكأنما شهد موقعة بدر وحنين. Mako, seolah-olah urang nan basadakah ka tukang dikie tu, mati syahid di peperangan Badar dan peperangan Hunain. Lah samo ama-ama ambo jo apa-apa ambo mati jo Nabi Muhammad di peperangan Badar dan Hunain. Angkat senjata, angkat pedang, bacakak jo urang kapia, mak, mati di galangan parang tu, ah. Takah tu gadangnyo basidakah ka tukang dikie, mak. Dulu lah ambo kecekan, mak, mak ambo. Bisuak lah sudah tukang dikie tu, nyo ka pulang, basadakah ka 20 ribu ka inyo. Atau ka 50 ribu, mak, gadang nilainyo, mak, mak, jo apa-apa. Iyo, mak. Iyo, mau mak basadakah tukang dikie. Ha, bisuak muluik bana lupai mah. Ha, bisuak malam ka muluik ko. Datanglah. Ko tahu lah urang mak takah ko lah manilai muluik. Mungkin iyo tabang ambu urang pai muluik ko, mak, mak, jo apa-apa. Caliak, Pak. Nan maulid ko maimbau arwah junjuangan. Walaupun di zaman modern ko, mamak jo apak-apak, mato kito ko ndak ado yang manampak doh. Di zaman-zaman Angku Sidi Karamaik, Angku Kalituo yang lamo, Mak, Nabi Muhammad tu turun di puncak Gunuang Tanikik ka bawah, Mak, jo rombongan. Kama turunnyo? Ka tampek pamuluikan. Kini mato kito kadang lah kabua, Mak. Mungkin dek ulah doso nan takarajo, ndak Allah bukakan kasyaf awak doh. Ulama-ulama yang kiramaik, Mak, Maulid Nabi di Padang Pariaman ko, ah, nampak Nabi turun di puncak Gunuang Tanikik, Mak, jo rombongannyo ka tampek pamuluikan ko, ah. Ah, namonyo maulid ko manyaru arwah junjuangan namonyo. Iyo, Mak. Pailah, ndak kanai undang doh, ah, pailah. Musajik ko jo padapai ciek nyo, Mak. Kadang-kadang ndak ado undang urang deh. Kan ado undang musajik, Wak. Tahu lah kaba barita urang muluik, pai, Wak, Mak. Ado pitih buek edang, buek, kok ndak pai mambesarkan sajo. Basadakah awak beko gagah 100 ribu, 50 ribu, ko 20 ribu bagai. Awak nak baedangan deh, malek tibonyo, ndak paralu baedang deh doh. Edang tu bagi kito nan barasaki tu nyo. Ndak ado saki baru baedangan. Edang tu bara lo kini baco neh. Bara, Mak? Amak baedang bara pitih deh. Sampai wek nasi ai. Mak. Jawek lah. Bara pitih baedangan kini? Abih 500. Ah? 400 abih kini. Ya, keno sagalo maha, ya ndak? Ha, jadi, bah, 400 tu edangan, ndak ado pitihnyo itu doh. Yalah, nak baedang ge awak. Ah, nan edang ko, Mak, sia lo nan manyuruah awak? Apo ko amak-amak ndak ado nilainyo? Imam Syafi'i yang manyuruah awak mambuek edangan di dalam Maulid Nabi, wah. Ah, kecek Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ko mazhab yang terbesar, Mak, Asia Tenggara ko inyo kumandan gadangnyo. Ah, nan kato Imam Syafi'i bagi amak-amak nan mangkuik edangan ka musajik. Ambo kaji maulid ko, amak-amak lah ambo kaji sadolah ko, Mak. Cuman ambo cacak ndak tahu je nyo. Kalau di kampuang urang, amak-amak jo apak-apak tu bagian ka Malalo. Caramah maulid ko amak-amak jo urang. Ha, disariang di masyarakat dah, Angku Imam Sidi lah panggia. Bakupas saluruhnyo amak-amak jo apak-apak tentang Maulid Nabi ko. Pakaro edangan, tukang dikie, sagalo macam ado kajinyo. Ndak buek-buek doh, Mak. Kadang-kadang lain ndak. Bantuak buek urang siak je nan buek. Ni urang siapa pandai urang siak tu nyo. Ha, pandai-pandai urang siak nan kecek. Malah kami ndak pandai ambiak kaji tu, Mak. Kami ko hanyo manjalani tradisi lamonyo yang manyuruah para-para leluhur awak, ulama-ulama kito nan kiramaik. Nah, kato Imam Syafi'i, "Bismillahirrahmanirrahim. Man jama'a fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hayya lahu ta'amam." Sia urang yang bakumpua-kumpua di dalam memperingati Maulid Nabi, kemudian, wa hayya lahu ta'amam, nyo sediakan makanan, nyo angkuik edangan ka musajik, mamak jo apak-apak. Oh, kok ikan, kok lauak, kok ayam, ateh namo edangan lah, diangkuik ka musajik ko di urang kampuang, Mak. Ba'atsallahu yaumal qiyamati ma'a syuhada'i wa shadiqin wa sholihin. Mangko dibongkalah urang mangkuik edang ka musajik, Mak, di dalam memperingati Maulid Nabi, masuk golongan orang shadiqin, yaitunyo Abu Bakar Siddiq kumandan awak. Kelompok itu ado bongka bisuak. Wa sholihin, orang yang soleh-soleh. Wa syuhada, orang-orang yang mati di jalan Allah, memperjuangkan agama Allah. Tigo kelompok tu dibongka bisuak di kampuang akhirat, kalau kito mangkuik edangan ka tampek urang merayakan peringatan Maulid. Indak rugi doh, Mak. Abih na pitih 400 ambiak edang ka dia tu tadi. Indak? Dibongka di kiamaik isuak masuak kelompok urang soleh, kelompok urang sodikin, kelompok urang suhada mati syahid. Kadang balonyo, "Wa yakunu fi jannati naim," dan orang yang membawa makanan, menyediakan hidangan di dalam memperingati Maulid Nabi, "wa yakunu fi jannati naim," mancarupuik masuak sarugo Jannatun Naim. Sia nan duo, Mak? Imam Syafi'i. Ndak ambo lah. Tu kadang-kadang, nah, mubazir men tu nyo. Masa yo ayam sikua naiak ka ateh hidangan. Kini lah mulai dikurangi, Mak, yo. Kalau Piaman bana, ambo pi, kadang-kadang ambo pi diundang urang muluik, Mak, ka Piaman jadi duduak pangatuo. Kadang Padang Alai, Mak, pi mau diundang urang. Pi duduak pamuluikan, di pangatuo muluik, Mak. Ah, ayam ko sikua je dilatannyo ka ateh hidangannyo. Ikan ambu-ambu tu, sapanjang ko, ah. Sagadang tu diinjek ka ateh hidang, Mak, satinggi meja ko indak makan urang ka Piaman, Mak. Ah, urang ini mubazir kecek. Mubazir, Mak, masa yo ikan sagadang tu bangkuik, sia ka makan tu. Ndak ado carito mubazir di dalam mamperingati Maulid Nabi. Beko ambo caritokan ka mamak, baa mangko ikan saringkali diangkuik, Mak, saikua ka ateh hidangan. Baa mangko ayam saikua, Mak, kini dikurangi awak. Sabananyo, mamak jo apak-apak, lah agak salah awak sabananyo. Tapi baa lah magaknyo. Awak di manangan otak urang, kadang-kadang mubazir. Kalau nan sabananyo, Mak, ikan saikua tu nan naiak ka ateh hidangan, ayam saikua tu nan datang ka ateh hidangan. Beko ambo bukak kajinyo beko. Wakatu Nabi lahia, Mak. Apo yo mainjek? Ah, beko, lah lahia Nabi beko, ambo bukak kajinyo beko tu. Ah, ko Aminah manganduang tu. Yo, Mak? Ah, beko lah lahia Nabi awak ko, ah, baa mangkonyo ikan, bansa buruang. Ah, tu lah beko ambo bukak kajinyo, tanang lah, Mak. Pokoknyo talua lah, Mak, nangah. Santa lewat istirahat dulu, yo. Iyo, Bu? Taruih. Nampak jo ambo lai? Ai, ciek duo. Ciek, alhamdulillah. Jadi, baso awaknyo, Mak, yang ambo baco tadi, awal bulan pertama Aminah mangandung, satu bulan kandungan Aminah, datanglah bersilaturahmi ka rumah Aminah, Mak. Ado riwayat mangatakan mimpi Aminah bulan partamo. Ado riwayat mangatakan memang arwah Nabi Adam nan turun ka rumah Aminah. Aminah nan sadang lamak lalok, Mak, pukua 3 parak siang ukuran jam kini, manokok-nokok pintu lah urang. "Assalamualaikum." "Salam." "Sia tu?" nan kato Aminah. "Ambo." "Ambo sia ko?" "Laki-laki tadanga di ambo. Ambo padusi, laki ambo lah maningga. Ambo saurang janda. Manga tangah malam ko manokok-nokok pintu?" Nan kato urang datang, "Wahai Aminah, ambo ko Inyiak Adam ko mah." "Oh, Inyiak Adam." "Iyo." "Manga Inyiak kamari tangah malam ko?" Nan kato Inyiak Adam, "Wahai Aminah, ambo maagiah kaba barita elok ka angkau." "Kaba tu, Nyiak?" "Wahai Aminah, angkau lah manganduang 1 bulan." "Oh, manganduang awak ko?" "Iyo, Aminah." "Wahai Aminah, yang angkau kanduang ko bukan manusia sumbarangan, manusia pilihan ko mah, hamalat bi ajril alam, angkau manganduang, wahai Aminah, yaitunyo seorang laki-laki yang membawa kebesaran bagi alam. Wahai Aminah, nyampang kok lahianyo nanti ko, kandungan angkau ko, tolong kasih nama Muhammad." Jadi, Mak, nan Muhammad tu Nabi nan maagiah tu, Mak. Lamak maulid Nabi tu, Mak, tu, kok ngarti, Mak? Ngarti lamak maulid Nabi ko, namo iyo kisah Nabi bana. Ha, tu mangko sabananyo, kok dapek bisuak, yo. Yo, ambo lah perencanaan dulu ado, Mak, cuman adonyo terwujud lai. Sabalun awak mandu baleh di masajik ko, kok dapek awak artian mode ko dulu, baru muluik. Ha, lah ado niaik-niaik ambo dulu tu. Ah, tujuan awak, masarakaik ko supayo bersemangat nyo pai maulid Nabi. Yo ndak? Jadi sabalun awak mandu baleh, awak caramah muluik mode ko lu. Untuaknyo, diartikan kitab dikia tu dulu. Ah, baru awak muluik lai. Insyaallah tu depan diusahakan. Insyaallah. Yo, Mak? Isuai, Pak? Isuai tu? Jadi, awak mangarati, jadi nak cemeh-cemeh awak tu. Urang-urang nan tantu mah awak agiah tahu lo ka inyo. Urang mangko barani nyo mangecek muluik ko ndak ado aratinyo, mubazir lah sagalo macam, dek kan nyo ndak mangarati. Ndak tantu dinyo sajarah nan mereka, nan mamak jo apak-apak, sahinggo nyo barani mangecek nan takah itu. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Bulan partamo tu. Sudah tu? Bismillahirrahmanirrahim. Asy-syahra tsani ata fil manam Idris wa akhbara bi fakhrin Muhammadin wa qadrihi nafis. Lah 2 bulan kanduangan Aminah. Datang lo urang manokok tangah malam baliak, tong, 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 tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, sia tu?" "Ambo Nabi Idris, wahai Aminah." "Oh, Inyiak Idris. Manga kamari, Nyiak?" "Wahai Aminah, kanduangan angkau lah 2 bulan." Di satiok abih bulan, tibo Nabi baru pai ka rumah Aminah. "Manga baa ka Aminah?" "Lah 2 bulan kanduangan Aminah." "Wahai Aminah, yang angkau kanduang ko, wahai Aminah, adalah dengan kebesaran Muhammad dan akan membawa keindahan di dalam alam. Kok nyampang lahia bisuak, wahai Aminah, tolong agiah namo Muhammad." Tetap nyo mangecekan namo Muhammad. Digilo doa ciek. "Doa, wahai Aminah." "Iyo, Nyiak." "Angkau manganduang, tolong baco doa manganduang dih." "Ado, Nyiak." Ndak dapek ambo doh. Nan kato nabi-nabi tu, "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli zi hasad." Ndak dapek ambo doh, Nyiak, ulang liak. "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli zi hasad." Ako doa dalam hamil, Mak. Aminah Nabi Muhammad nan dikanduangnyo, Mak, pakai doanyo laki Nabi lahia. Awak urang kabanyakan tu nan awak kanduang dah lah pakai doa tu. Mangaji indak, baco doa indak, mangicua tu ari. Sabananyo Maulid Nabi ko, Mak, Mak, sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Lahianyo kapa baniago, kok batin kapa pai parang. Sungguah pun carito Nabi nan awak buka, Mak, intisarinyo untuak awak nan sabananyo. Baru Nabi Adam manyuruah Aminah mambaca doa, Mak, magiah kaba barita. Artinya adalah, awak ko manganduang, mandidik anak dalam kandungan adalah sajak anak ko dalam kandungan andaknyo. Jan maliek anak ko lah lahia, Mak. Kalau lah gadang, lah kalua di dalam paruik, mangko mulai mandidiknyo, banyaknyo nan mada ka kapalo. Tapi kalau sajak dalam rahim, Mak, lah mulai awak mambarikan pandidikan yang baik ka inyo. Aduh, rajin solat, rajin bersedekah, baca doa, baca selawat, kapan perlu tamaik Al-Quran ko, walaupun satu kali laki anak taluncua ka ateh dunia. Kini mah urang padusi nan tagak tu, Pak. Dalam 1000 antah ko ciek. Nan mambaco Al-Quran tu, anaknyo dalam paruik minimal agak sakali. Ado nan ampek kali tamaik Al-Quran tu laki anak lahia. Ado nan limo kali. Iyo ko mada yo anak yo lah garam nan dulek dah nyo, Mak. Ko dapek batalie, kito apak-apak ko, urang ma manganduang, talie awak, talie darajaik. A namonyo? Talie tabadiri namonyo, Mak. A namo tu? Mambarikan pandidikan ka anak awak dalam kandungan. A ko dapek juo anak nan kurang aja tu lah garam nan dulek dah tu nyo. Lah jo doa, lah baco Quran, sagalo macam, lah pandidikan yang baik awak agiah. A ko dapek juo nan indak dicinto tu ka baa lai, Mak. Nan jaleh baa, bausaho semaksimal mungkin wakatu anak dalam paruik awak. Kadang-kadang malu ngecek, bapak kadang-kadang, urang mah manganduang, mangicuah tu ari. Baduto juo. Babunjiang juo, kadang bampok bagai tangah malam, laki pukua 3 mampin domino, maelo ka ateh koa, mangacau ka ateh remi. Baduo rumah sadang barek, mamak jo apak-apak, wajar anak takatulo kadang-kadang setelah nyo lahia. Lah bampok lo karajo, ngenek baru lah tantu lo koa deh. Ketek baru lah pandai lo baremi, mamak jo apak-apak. Apo nan sabananyo? Seorang ayah yang tak meri anak wakatu dalam kandungan. Iyo, Mak. Ba bangih, Mak, ka ambo. Angga dia bangian, oh, nyampai kajinyo. Iyo, Mak. Caliaklah kini, Mak, Mak. Mau mangecek ambo, ha. Anak-anak kini samparono mada, Mak. Samparono mada. Amuah malawan guru, weh, batinju. Bayanglah tu. Digaregak anak-anak kini, muko jadi guru TPA, awak digaregak jadi palakak kini. Ah, disakai ko batua ka awak. Awak mada lo dulunyo, Pak. Tapi tibo guru tu kucuik sakali mano ko. Ditegur dek guru antok sakali. Tapi kalau kini, entah ampun. Tiba, akolah gunonyo amak-amak mendidik anak dalam kandungan. Iyo, Bu? Kito barusi lah kali yo. Urang-urang awak elok manganduang. Pulang dari Kota Padang Panjang, balikan mambu, lalu di parak urang baigang tu kunyik salai. Untuak ambiak sambal lado padeh beko. Anak awak, awak manganduang lah mancilok, berarti lah maagiah didikan anak awak mancilok, Mak. Tu mangkonyo ado dukun baranak, Mak. Carito yo. Dukun baranak di daerah Batusangka, umuanyo maningga, Mak, 130 tahun. Di Batusangka tu nagarinyo, Mak, nagari tu, mungkin rato-rato nan manyambuik anak ko, lai inyo jo rato-ratonyo. Jadi kalau kanduang ko lah 4 bulan, lewat lah di Palomuaro, ha, tu pai ka inyo, Mak. Ha, tu bauruik. Ko nan malintangnyo diluruihnyo. Ha, diuruik-uruiknyo paruik. Beko lah salasai, Mak. Ha, disuruahnyo baok naneh. Baok pisang sasikek, naneh ciek. Beko ditawainyo, ha, tibo rumah beko piak, iyo nduang. Mandi barasiah-barasiah, sikek rambuik barasiah-barasiah. Dah tu diigiannyo karambia mudo ciek. Ha, tu banyak lah mandi, basikek, bagincu, taba-taba, rapi-rapian badan ko, babadak ancak-ancak. Ah, tu beko makan naneh, makan pisang. Madok ka halaman. Ah, pisang ko kubak, saparo dimakan, saparo lantiang ka halaman. Ah, nan naneh takat iyo, dikubak sabalah, nan sabalah ambuang ka halaman. Ah, guno tu nyiak nduang adalah maaja anak awak jan pilik ka jai balapianyo. Supayo ndak barasiah lo inyo. Takat tu lah mamak urang kuat, dukun-dukun urang kampuang. Urang kini namonyo siriak awak. Siriak kapia nan beko. Ah, iko lah urang ndak mangaji, Mak, di baliak nan kasa ado nan aluih. Di baliak nan indak nampak ko, Mak, nan nampak ko ado nan indak nampak, Mak. Yang wajib kito ketahui, rukun iman nan kaanam, picayo kabake nan gaib. Kalau ndak picayo awak, barati ilang iman awak, Mak, kapia awak lai, bangih tu naraka awak. Ah, urang kini ko lah indak picayo dengan kajian-kajian nan model itu. Yo, Mak? Kok ado jo awak bacucu minantu kecek lah. Ah, tu ancak pai mangaji awak, danga ceramah muluik. Ah, dapek pambalajaran. Ndak di siko babukak kaji ko nyo, Mak. Kalau lah abih bulan muluik, ceramah ko ndak ado dibukak-bukak lai ko. Nanti lo tahun depan lai, Mak, mambukak carito nan bantuak iko. Ah, beko lah abih bulan muluik tu, salmirek beko lai. Ndak ado awak bukak kupas kajian nan model iko doh. Lah 2 bulan. Salanjuiknyo lai. Asyaru salisa ata fil manam nu wa qala la innaki qad amilti bi sahibil nasri wal futuh. Lah 3 bulan kandungan Aminah. Datang lo ka Aminah, Mak, Nabi Nuh alaihissalam. Ah, nan kato Nabi Nuh, "Wahai Aminah, angkau lah manganduang 3 bulan. Yang angkau kanduang ko, wahai Aminah, bi sahibin nasri wal futuh, yaitunyo sahabat nan ka manolong dan akan mambawa kemenangan." Jadi, mamak, nan ka lahia ko, kato Nabi Nuh, adalah teman yang akan menyelamatkan, yang akan membawa pertolongan, yang akan membawa kemenangan. Akolah Nabi Muhammad ko, Mak, inyo membawa kemenangan ka ateh dunia ko. Napa buah, Mak? Tigo. Ha, sambilan ko. Ayo, mau laki ko duo ngaji tu agaknyo. Ni talok lah mamak ko. Ke-10 dua. Bayang lo sambilan Nabi tu, Mak. Lah, kito pacapiannyo lah. Kito pacapiannyo nan kaset. Asyara Rabi'a ata fil manam Ibrahim. Apo sawaknyo? Lah 4 bulan kandungan Aminah, datang kapado Siti Aminah, Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim nan tibo lai. Bulan kalimo, Mak, datang Nabi Ismail. Bulan kaanam, Mak, datang Nabi Musa alaihissalam. Lah 6 bulan kandungan Aminah, datang lo ka Aminah Nabi Musa. 7 bulan kandungan Aminah, Mak, datang Nabi Daud alaihissalam. Yaitunyo, Nabi Daud ko suara yang paling merdu. Katiko kanduang Aminah lah 7 bulan, datang lo nyo ka rumah Aminah Nabi Daud ko. "Wahai Aminah, agau lah manganduang 7 bulan. Nan agau kanduang Aminah, ndak sumbarang urang tu ko. Yaitunyo, bi sahibil maqamil mahmud, sahabat yang membawa makam yang terpuji." Bulan bara lai? Bulan salapan lai. An sara saminata fil manami Sulaiman. Aduh, Mak. 8 bulan kandungan Aminah, datang ka Aminah Nabi Sulaiman alaihissalam. 9 bulan kandungan Aminah, datang kabake Aminah, Mak, Nabi Isa alaihissalam. Alah cukuik panuah 9 bulan kandungan Aminah, manuruik kaji, Mak, urang manganduang atau hamil yang sering terjadi 9 bulan. Nan sakurang-kurang hamil 7 bulan, sabanyak-banyak hamil 4 tahun. Ado urang ko dalam paruik 4 tahun, Mak. Kalua mangabuik lai sakali. 4 tahun mangabuik lai, eh. Iyo, kini urang mudo tahu lah, pandai lagi nak lah. Ko 4 tahun, Mak. Ado dulu, tapi kini ndak bara lai, nan tajadi hanyo 9 bulan. Ado nan 7 bulan bagai. Kadang-kadang awak ndak tahu dikaji, awak dipaburuak sangko ka urang, eh. Suuzan lah banyak. "Eh, si anu tu anak 7 bulan lah lahia je, ya." Alah dulu lo bajak parawi ko. Ado dulu lo bajak parawi kecek. Ado dek buruak sangko isi utak nan banyak. Ah, tu lah, Mak, urang hamil 7 bulan lahia dikeceknyo dulu bajak parawi. Padohal, Mak, dalam Islam, sakurang-kurang hamil tu alah 7 bulan. Ado nan 7 bulan nak bayi ko lah lahia ka dunia. Indak? Jan baburuak sangko jo, Mak. Awak kan buruak sangko nan banyak. Antah iyo atau indak, sabuik, eh. Iyo, Mak. Ah, lah cukuik kandungan 9 bulan, Aminah baleh, Mak. Tantu Aminah ko namonyo awak manganduang, kandungan lah 9 bulan. Laki indak ado, awak bansaik, alek parsalinan ado, calai yo lai. Di sikolah Aminah baibo ati. Oh, Siti Aminah, oh, ibo ngongong atinyo. Oh, bisuaklah ka lahia junjuangan kito. Oh, alailah parsalinan, balun lai ado. Oh, kain lah nyo panjang, sarato lah jurito. Oh, nan jo lagu nito. Oh, ngongong, ngongong, ngongong. Aminah ka malahiakan anak bisuak pagi, ari Akaik patang Sanayan, Mak. Bisuaknyo Nabi ka lahia. Malam kini Aminah dari sanjo, Mak, ibo ati ndak kama ka dikaduan. Diawai paruik dek Muhammad, nasi am layuang. Wang ka lahia ayah tak ado. Alai parsalin cialah jo alun nan ditaruah lai. Kain panjang gak salai, Mak. Gurito gak salai, Mak. Popok, badak, minyak kayu putiah. Alun ado cialah nan dibali lai. Sia nan ka mambali, Mak? Uda lah mati. Awak manumpang iduik ka mintuo. Mujua yo uni-uni ambo baranak. 5 bulan kandungan baru lah pai Padang Panjang. Jo. Padang Panjang awak. Nga tu piak. Ah, julan ah. Ayo, lah pai Padang Panjang. Lah bali gurito ka tigo lusin. Kain panjang, pamaduangan, minyak popok, sagalo macam, cukuik lo. Garobaknyo, babali lo ka pangenek ciek. Di ka pangenek ko mah, ado lo banta ketek-ketek duo. Onde mah balanjo agak 2 juta mati ka Padang Panjang. Pado anak lampauik baru mah. Ado 5 bulan baru. Masih insuik jo laki mah, pilo ko dah, pilo ko dah. Anan Aminah mah ndak ado cialah jo. Dek karano ati ibo, Mak, rusuah, nak kama ka dikaduan, ndak ado tampek baiyo. Allah, ibo lo mancaliak Aminah rusuah, Mak. Jadi, ko lo lah hebatnyo Aminah ko. A nan kato Allah ka Jibril, "Wahai Jibril, iyo, kini malam patang Akaik, malam Sanayan, yang mano Muhammad bisuak pagi ka lahia ka dunia. Nan kini Aminah sadang baibo ati, alat parsalin ado ciek lah nan ditaruah lai. Nan kini, wahai Jibril, lansuang tabang ka surga. Tibo di sarugo tu, parintahkan bidodari untuk manyadiakan alat parsalinan. Tolong bawa bidannyo dari sarugo. Wahai Jibril, tolong bawa tunangan Muhammad itu sakali." Ko hebatnyo, Pak. Walaupun awak sedih, tapi Allah yang tukang hibur, Mak. Alek parsalin junjuangan kito di sarugo sadonyo. Kain panjangnyo, pamaduangnyo, guritonyo, minyak arunnyo, badaknyo. Dari sarugo tu, Mak. Nan bidan ndak laku di dunia ko doh, Mak. Bidan dari sarugo lo nan dibawo. Malahan Allah cintonyo tadorong, kasiahnyo talampau kabake Nabi Muhammad. Wakatunyo alun lahia, Mak. Ka lahianyo dibawo tunangan baduo lansuang. Bayang, Mak. Ka lahia tunangan duo diangkuik sakali. Ha, mako padik Nabi awak ko. Ha, nak ka muluik tu. Ka patah-patahan muluik ko. Ha, iyo utang bisuak dikirenyo, awas wang, ndak den tolong bisuak. Wang tukang patahan muluik, ya. Ang buya kecek ang, tapi ang kecek muluik ko bid'ah. Ndak muluik kecek ang. Haram malah kecek ang. Di akhirat bisuak ndak ditolong Nabi urang nan model ko. Ya, leh keceknyo. Iyo, Mak. Iyo, Mak. Wah, sa, ngeng, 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 ngeng. Tam. Tibo sarugo Jibril. Bidodari, yuk. Tolong kalian siap siaga. Ada apa, wahai Jibril? Besok subuh, Muhammad akan lahir ke dunia. Tolong kalian lengkapi alat persalinan. Kain panjang, gurito, minyak arun, badak, kain popok. Sahinggonyo bidodari ko sibuk. Sadiakan. Tolong barampek kalian turun ka dunia. Dan tolong bawa tunangan Muhammad. Yang pertama namanya Siti Maryam, ibunda Nabi Isa alaihissalam. Nan kaduo Siti Asiah, istri Firaun laknatullah. Di tunangan Nabi manjalang lahia, Mak, duo. Ciek Maryam namonyo, induak di Nabi Isa. Seorang wanita, Mak, yang iduik di ateh dunia ko, inyo ndak balaki, tapi melahirkan seorang anak. Inyo ndak pernah manampuah iduik bauda doh, ndak pernah disentuh dek urang laki-laki doh, tapi inyo melahirkan seorang bayi yang bernama Nabi Isa alaihissalam. Ako Maryam, Mak, karano nyo takatu ditunangkan oleh Allah, Mak, dengan junjuangan kito, wakatu junjuangan kito ka lahia. Di ma baradeknyo, Mak, ndak di dunia ko doh. Nyo tunang di dunia, di sarugo bisuak pesta perkawinannyo. Ah, kalau lai masuak sarugo kito bisuak, Mak, awak samo-samo maarak junjuangan kito. Yaitunyo tunangannyo nan wakatu ka lahia, bini di dunia ndak ado lah. Di dunia bini junjuangan kito 11. Ah, tambah tunangan bisuak di sarugo diresmikan. Baralek di marapulai, tak, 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 tuntung, tak, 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 tuntung. Oh, ha, pupuik sarugo. Baralek kasiaknyo caliak Nabi Muhammad, Mak, jo tunang baduo baralek bisuak. Ah, tu mangkonyo elok-elok je lah parangai awak. Supayo nak ka sarugo awak. Jan mangicuah, jan manuto, jan busuak ati. Kok kadang-kadang awak itu nan banyak, busuak ati nan bakalabihan. Urang kayo mato nan lalok, banyak anak urang nyo bangih juo. Indak baranak urang nyo berang, bato. Kok busuak ati nan sabuah, Mak. Anak ka sarugo urang nan busuak ati doh. Yo pengen ka sarugo, Mak? Oi. Iyo ka sarugo, wah. Iyo, ha, tu ah. Kalau nak masuak sarugo, kito ndak bisa mancaliak Nabi Muhammad isuak baralek gadang tu. Bara lah kiro-kiro, Mak, pesta isuak do di sarugo, Mak. Nabi Muhammad yang baralek gadang, Mak. Urang kini ndak picayo nyo doh, oh, ota babuek itu nyo. Ha, ota babuek kecek. Iyo bana, Mak, dalam kaji tu. Akhirnyo iyo lai, Mak. Manjalang ari ka subuah, ari Sanayan tu mangkonyo badiri tu, Mak, pukua 4. Badiri badikia tu pukua 4, kadang-kadang lewat pukua 4. Yaitunyo manjalang subuah ka masuak. Badiri urang di masajik sudah badikia. Ya Nabi, salam alaika, oh ya Rasul, salam alaika ya Habib. Salamu alaika, oh, salawatullah alaika. Asyraqal badrun alaina fantafat minul buduri mislu husnika ma ra'aina. Atu ya wanyu sururi. Badiri awak sadonyo, mamak jo apak-apak, ba mangko tagak awak, karano junjuangan kito tibo jo rombongan mak, jo para sahabat, nyo turun ka musajik tampek pamuliaan, mangkonyo awak badiri, mamak jo apak-apak. Ha, beko ditembak jo minyak harum ni. Ba mangko baru-baru, Mak. Karano Nabi tibo, Mak, kito ciptakan harum-haruman. Sabagian masyarakat awak dari sanjo mandanga dikie, Mak, kadang lah takanto, lah takalo. Angok lah batuka lo baunai. Samakan jariang sanjo. Ini Nabi, Mak. Iyo, Mak, dikie, Mak, takalo. Iyo, lalu kuampek urang iyo angok baun. Nabi tibo, Mak. Ha, ditembak jo minyak harum. Jadi, bun jariang tu minyak harum jadi lai. Ha, tu bana mambah tu. Nak bubuek je tu lah. Ha, ditembak minyak harum, mangalu urang ko, mangalu urang ko kecek. Ha, nan sabananyo adalah, dari sanjo apak-apak jo uni-uni, mamak-mamak, kakak-kakak, awak dek maunian urang badikie, Mak. Namonyo awak nan mangarati takalok awak ni ko. Ambo kadang mulik siko tu, ambo paratian malah ka sinan tu. Mangalimpang ini induak ko. Lalok sinan tu. Kamari lah, lapai tu. Nan apak-apak tagak juo, nak sato badikie, oh, lah itu tu. Kadang-kadang jo ambo-ambo ke mulo takalok. Iwa, lewat manangah dah kanamo. Oh, lah itu. Jadi, mamak di awak jago lalok kan barubah baun muluik awak ko. Iyo ndak? Urang jago lalok tu angoknyo barubah baun eh. Suak. Dek karano busuak angok lalok di sanjo, Mak, mangko ditembak jo minyak harum. Ha, ha. Alai, kadang-kadang dek karingek ari angek, kipiah angin lah bandai duit, katiak kadang lah baraia lo, Mak. Ah, mangkonyo Nabi tibo nan sagalo nan baun-baun dituka jo minyak harum. Ha, ko rasio nan sabananyo. Ko sampai nan ka apak-apak samo jo mamak, ah, tantang Maulid Nabi ko, ah. Ado sadonyo mamak jo apak-apak. Yo, Mak? Ah, jadi, nan sagalo bidodari, Mak, ampek urang, Siti Maryam jo Asiah, Mak, lah barangkek dari sarugo. Aminah lah mulai taraso-raso, Mak, manjalang subuah ka masuak, inyo lah mulai taraso kamalahian. Arinyo ari Sanayan, 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal, jatuh pada hari Isnin, Nabi Muhammad dilahirkannya. Ah, nan Aminah lah mulai taraso, Mak, ka malahirkan buah ati balahan jantuang. Mangko tagaklah bidodari barampek, Mak, tantang kapalo Siti Aminah. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail pun manghadap. Kemudian tunangan baduo, Mak, Siti Maryam jo Siti Asiah. Ndak lamo antaronyo, lahialah junjuangan kito ka dunia. Lansuang disambuik dek malaikat Jibril. Cuma amak-amak jo apak-apak, Nabi Muhammad ko lahianyo, kaluanyo di paruik Aminah nan sabalah kida. Sap! Malompek kalua, Mak, junjuangan kito, disambuik dek malaikat Jibril, nan paruik Aminah batauik baliak, ndak ado bantuak kanai gores jo pisau doh. Akolah anehnyo junjuangan kito ko, Pak. Lahianyo di paruik Aminah yang sabalah kida. Sap! Malompek sakali kalua, lansuang disambuik dek Jibril, Mak. Ah, mangkonyo dalam kitab 86, rawi partamo, oh, baco lo ka mamak baliak, tang rawi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, matunan mukangala. Fi khila'il waqar wa muhabati yujla. Apa sawanyo? Tu roh ibadah mo. Yaitunyo, wakatu Nabi Muhammad ko taluncua ka dunia, amak-amak, di paruik Aminah yang sabalah kida, lansuang disambuik dek Jibril. Nabi Muhammad ko, ibu apak, alah bacalak matonyo, alah tumbuah giginyo, nan inyo alah basunaik rasul. Ko luar biasanyo junjuangan kito. Alah ado bacalak, lah tumbuah gigi, alah khitan atau lah basunaik rasul. Lah luar biasa, Mak. Ya, Mak? Kalau bagian kateh, urang muluik, rawi, barzanji ni, Mak, ganti rawi, bakartubi namonyo. Ah, bakartubinyo. Bulek mukonyo Nabi kito umpamo bulan, 14 samalam lahia. Nabi kito tananglah dawai jo karateh. Bulek mukonyo Nabi kito umpamo bulan sadang tarang, samalam lahia Nabi kito tananglah riak jo galombang. Bulek mukonyo Nabi kito umpamo bulan sadang panuah, samalam lahia Nabi kito bunyi tasabih bagai guruang. Katiko Nabi Muhammad lahia, mamak, alam ko barubah total. Sagalo patuang mamatuang disambah urang kapia, mak. Dari ameh, dari batu, dari kayu. Wah, hancur belah kapiang-kapiang katiko Nabi Muhammad lahia. Wa hamidat naru Parisa, dan telah padam api di negeri Paris. Salamo 300 tahun api tu nyalo. Ndak pernah padam-padam api doh, mamak, bapak. 300 tahun lamonyo. Ketika Nabi Muhammad lahia, tanggal 12 Rabiul Awal, hari Sanayan harinyo, api nan disambah urang kapia tu pudua sakatiko, mak. Sahinggonyo pastor sadang manyambah apinyo. Mati api. Weh, mati tuan den, kecek. Ha, jadi mamak jo apak-apak, kolah Nabi Muhammad ko kelebihannyo. Alai. Bu. Mak. Ba, salai lo. Salai lo. Salai lo nak. Ha, ko mamak lah main mawe no kopi, ya. Eh, salai lo nak, aia sangah baliak. Ha, jadi kito samantaro kito istirahat, kito sambuang baliak pangajian Nabi kito. Maka dan beko lai, panjang lai, Mak. Balo lauik, balo aia, balo ikan. Ha, beko, Mak, sampai ka jiwak mambuek edangan beko. Bangko ikan saikua ni, kato Mak, siko gajinyo. Ha, jadi, samantaro tutuik, ha, kito minum kopi dan istirahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambuang lai. Ah, ya, jago lai, nama dah lalok. Nama dah lalok, jago lai. Awak manyambuang kaji lai. Kaji Yowana sabananyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita simpulkan dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Selawat dan salam kita simpulkan dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kita sambung pangajian kita tentang Maulid Nabi berbahasa Indonesia, yaitunyo tadi Nabi kito lah lahia. Iyo, Mak? Disambuik dek malaikat Jibril, langsung dibawo tabang ka udaro. Tibo di udaro, Mak, sagalo bangsa burung bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibawo tabang ke hutan belantara, segala binatang-binatang buas, harimau, gajah, singo, nyo bertasbih kepada Allah. Dibawo ibu bapak terbang ke dalam lautan, segala ikan yang ada dalam laut, semuanya bertasbih kepada Allah. Dibawa tabang ke gurun pasir, sagalo pasir dan kerikil bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dek sanang ati, dek gembira ria, ateh lahianyo junjuangan kito ka ateh dunia. Ikolah luar biasanyo, Mak, Nabi awak ko wakatu baliau lahir ke dunia. Untuak manyusukannyo baa lai, tantunyo bayi, inyo manusia, seperti hal manusia kito ko ah. Inyo ka manyusu. Jadi, ibu bapak-bapak, seluruh makhluk yang ada di permukaan bumi pengen menyusukan Nabi Muhammad. Dalam kitab Sarapal Anam yang didiki-dikiakan dek urang Syiah awak, malam kini ambo bacokan. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma wulida sallallahu alaihi wasallam, sa'alal wahsyu wat thair ridha'an, wa sa'alal malaikatu tarbiyah. Apa soalnyo? Lamo takalo dilahirkan junjungan kito ka permukaan bumi, mangko sagalo binatang lia, binatang buas, harimau marawuang di tangah hutan belantara, singo ka manangkok, gajah ka mandorong. Ketika Nabi Muhammad lahir, "Ya Allah, ya Rahman, kekasih Engkau sudah lahir, ya Allah, Nabi Muhammad. Kami lah manyusukan inyo, ya Allah." Ikan di lauik, Mak, beranang, bilih di danau, gariang di dalam batang aia, ikan tabek, ikan rayo, inyo bermohon kapado Allah, "Ya Allah, ya Rahman, kami lah manyusukan Muhammad tu baa." Baralah karindunyo, cinta kasihnyo binatang, Mak, kabake Nabi awak, sahinggonyo ingin manyusukan Nabi Muhammad, walaupun nyo ndak kuat, walaupun nyo ndak mampu, tapi nyo ingin juo manyusukan Nabi awak. Labiah sayang lo binatang kadang-kadang ka junjuang awak dibandiang awak lai. Ndak yo, Mak? Manusia lai ado nan minta manyusuan Nabi, ndak ado lai. Ndak ado doh, Mak. Jadi, takah itulah permintaan para-para binatang. Allah langsung manjawab. Langsung ibu bapak permintaan makhluk tu Allah jawab seketika. Ah, nan kato Allah, faqalallahu azza wa jalla, "Ana qadirun an urabbiya min ghairi rida'in wala sababin, walakin sabaqat kalimati wa tammat hikmati, wa katabtu ala nafsi fil azali yatim, yatim. Ghairu amatil halimah. Tu Allah manjawab, Pak, permintaan makhluk pengen manyusukan Nabi. Baso awaknyo nan kato Allah, "Wahai para makhluk, binatang ternak, binatang buas, binatang yang melata, binatang yang berenang dalam air," nan kato Allah, "Ambo lebih kuasa, bahwa saya sudah menentukan yang akan menyusukan Muhammad itu, lah den kontrak urangnyo, lah ambo pilih urangnyo," nan kato Allah, "sudah tertulis dalam ilmu aku, sudah sempurna hukum aku, sudah aku tulis dalam diri aku di dalam azal, yang akan menyusukan Muhammad itu, aku tunjuk orangnya, seorang wanita di negeri Said yang bernama Halimatun Sa'diyah." Tamanuang, Mak. Ruponyo lah sudah dalam ilmu Allah. Nan ka manyusukan Muhammad ko lah den kontrak urangnyo. Halimah. Tamanuang binatang banyak. Harimau tamanuang, singo tamanuang, gajah den sabuik lai, Mak. Ikan lah tamanuang dalam aia. Cinto tadorong, kasiah talampau, pengen manyusukan Nabi Muhammad. Tapi baa maganyo, labiah hebat Halimah pado awak. Ah, nan kato ikan ko lai, Mak. Bansa buruang. "Ya Allah, ya Rahman, iyo ndak dapek dek kami tu lai. Memang lah Engkau tentukan orang yang akan manyusukan Muhammad. Ndak dapek kami manyusukan doh, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, kalau ndak dapek kami manyusukan, indak malah. Nanti, ya Allah, di waktu nanti Nabi Muhammad diperingati maulidnya, ada peringatan maulid di masjid dan di musala, di terbiah, di pasantren, umat-umat Nabi Muhammad yang cinta kasih kepada Muhammad, nyo rayakan peringatan maulid, kami akan merasa bangga, kami akan merasa bahagia, kami akan terhormat, kami ditangkap, kami dipancing, kami dibunuh untuk merayakan peringatan maulid Nabi." Di siko lah mamak jo apak ikan naiak saikua ka ateh hidangan. Di siko lah ayam, Mak, saikua naiak ka ateh hidangan di Pariaman. Ambo, satahu ambo di Guguak ko, Mak, dulu masa-masa ambo kecil, masih nampak di ambo masyarakat mambawa hidangan ayam saikua nan ikan saikua. Tapi ibu bapak, kadang-kadang dek ulah kecek-kecek urang kini, ah, tu mubazir awak saikua dinaiakan ayam ka ateh hidangan. Saikua, Mak, ikan ambu-ambu diatakan ka ateh hidangan. Kalau rasionyo, Mak, ko lah ikan mangko naiak ka ateh hidangan, Mak, saikua tanpa dipotong-potong. Aduh, inyo bahagia dan bangga dibawa untuk merayakan peringatan Maulid Nabi. Mangkonyo, amak-amak, tidak ada cerita mubazir di dalam memperingati Maulid Nabi ko. Oh, makanan nan banyak, hidangan nan tinggi, ayam saikua, ikan nan sagadang kua, Mak, dinaiakan ka ateh hidang. Nan kini urang mangatokan mubazir karajo. Yo, Mak? Alai, yang lebih aneh lagi, amak-amak jo apak-apak, adalah samuik, Mak. Samuik dalam tanah, dalam batang-batang kayu, Mak. Inyo akan merasa bangga, dapek labiah-labiah makanan dari peringatan Maulid, Mak. Nan samuik ko sangaik gadang atinyo, mamparabuikan tulang manulang yang labiah dari pado pamulikan ko, ibu-ibu, apak-apak. Anggo mangkonyo ndak ado carito mubazir muluik ko lah. Pandai mangecek mubazir. Yo, Mak. Yo, alai lah, kini ayam tu lah bakarek lapan, kan. Bakarek lapan, bawa ka surau. Ha, nan ikan tu kadang lah karek, lah dari kapalo karek sendek lah. Ha, kalau sarancaknyo, afdolnyo, ha, kalau manuruik kaji nan ambo baco kini ko, Mak, ayo saikua tu kito angkuik ka musajik, kito naiakan ka ateh hidangan. Ndak dimakan urang, ndak ado masalah. Nyo tetap bangga. Nyo lah dibaco doa urang Syiah mah. Doa Dari sanjo urang Maulid Nabi mah. Ah, janlah mamak jo apak-apak. Ah, baliak. Kito lanjutkan. Ba mangkonyo ibu-ibu, apak-apak, yang Halimatun Sa'diyah yang manyusukan Nabi. Ambo caliak dalam kitab, yang manyusukan Nabi Muhammad tu batigo urang padusi mah. Namun yang dikatakan Allah adalah Halimatun Sa'diyah. Nan sabananyo batigo. Ma nyo nan batigo, Mak? Nan partamo, ibunda Nabi Muhammad, Siti Aminah. Susu partamo, ASI namonyo, Mak, itu Aminah yang manyusukan. Kemudian, wakatu Nabi Muhammad ko lahia, lah sudah disusukan dek Aminah, nan Abu Lahab ibu apak, apak dek Nabi awak. Abu Lahab ko adalah musuah nan paliang barek dalam hidup junjuangan kito. Tapi, katiko Nabi Muhammad lahia, Mak, Abu Lahab marasa bahagia. Nabi anaknyo lahia, Muhammad, nyo gadang ati, bahagia, ndak tabedo. Mangkonyo parintahkan budaknyo lansuang untuk manyusukan Nabi Muhammad. Sia budak Abu Lahab, Mak, yang diparintahkan Abu Lahab untuk manyusukan junjuangan kito? Yaitunyo Suhaibah namonyo. Wahai Suhaibah, kini Muhammad anak den lahia. Tolong kau susuan eh. Dek barakaik manyusukan Nabi Muhammad, Mak, ndak lo Abu Lahab yang manyusukan lo. Budaknyo yang diparintahkan untuk manyusukan Nabi awak. Allah maagiah bonus kepada Abu Lahab. Walaupun nyo dipanggang dalam narako bisuak, Mak, salamo-lamonyo. Tapi salamo dunia ko takambang, Mak, Abu Lahab sudah mamejamkan mata, lah mati. Satiok tanggal 12 Rabiul Awal, Allah perintahkan kepada Jibril, "Ya Jibril, ya, hari ini tolong Anda bawa satu gelas susu, antarkan kepada Abu Lahab." Tolong agiahan ka Abu Lahab. Kana guno tu nah lah, Abu Lahab ko musuah Nabi Muhammad ko mah. Ka mambunuah maso urang kampuang, ka manembak, ka maantam, ka maninju. Malah mausia dari nagari Makkah adalah Abu Lahab. Baa mangko dikirimkan satu gelas susu ka inyo, ya Allah? Wahai Jibril, ketahuilah bahwasanya Abu Lahab pernah bahagia dan bangga. Nyo perintahkan budaknya untuk menyusukan Muhammad. Satiok tanggal 12 Rabiul Awal ini, saya tidak akan pernah melupakan. Tolong antaan segelas susu kabake Abu Lahab. Sahinggonyo, Mak, Abu Lahab ko, dalam kitab bacaliak, satiok tanggal 12 Rabiul Awal, dapek pakirim satu gelas susu. Sia nan manyuruah, Mak? Allah ka Jibril. Dah luar biasa dah, Mak, dah. Dek bangga jo Nabi Muhammad lahia, nyo diparintahnyo budak manyusuan. Ah, satiok bulan Rabiul Awal, tanggal 12, dapek sagaleh susu tu nah lah yang mangirim ka inyo mah. Ah, ko lah baralah kagadangnyo Maulid Nabi ko lah. Jadi, kalau kito ranung-ranungi, ndak talok doh matan muluik ko lah. Ndak talok. Oh, patah-patah muluik, oh, ko ndak talok doh, Mak, takah ko lah sejarah nan Maulid Nabi ko lah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Sudah tu lai, giliran Halimatun Sa'diyah lai. Halimatun Sa'diyah, Mak, adalah dikontrak Allah untuk manyusukan Nabi Muhammad katiko makhluk binatang ternak pengen manyusukan. Ah, caritonyo, Halimah seorang wanita miskin. Inyo bansaik, panyakik banyak, badan bagata-gata, kuruih masiak Halimah. Punyo anak sorang yang bernama Damrah. Susunyo sabalah nan baraianyo, Mak. Sabalah kida baraia, nan suok ndak pernah baraia doh. Jan amak-amak jo apak-apak buek sangko lo ka ambo. Alun ku Imam Sidi ko bota nyanyi susu ka susu jadi baco, eh. Iko sejarah Nabi, Mak. Jan awak manganggap-anggap itu, ya. Yo, Mak? Yo, Bu? Jadi, Halimah kampuangnyo di negeri Said. Di negeri Said, ditimpa kemarau panjang batahun-tahun. Sahinggonyo bumi Said sudah gersang. Tanaman banyak nan mati, taranak banyak yang mati. Sumua kariang, banda tak baraia, Mak. Sahinggonyo biri-biri ndak bisa dipangkek bulunyo untuak ka dijua, ndak bisa diperas susunyo untuak ka dijua. Sahinggonyo masyarakat negeri Said lah kawalahan. Ado 40 pasang keluarga, mak, laki bini yang terparah ketika itu. Tadanga kaba di nagari Makkah. Kebiasaan urang Makkah, mama jo apak-apak, dalam kitab iko juo, tetap didikirkan dek urang Syiah Maulid Nabi. Dek karano kito ndak mangarati, kito ndak pernah mangatahui, mangko kini ambo baco. Yaitunyo, amak-amak, kebiasaan masyarakat Makkah saisuak. Apabilo ado bayinyo, mak, itu balatakan ka kaliang-kaliang Ka'bah. Di bayi-bayi ko saisuak di Makkah tu, kebiasaan tradisi urang Makkah, mak. Di ado bayi, balatakan, mak, kaliliang-kaliliang Ka'bah tu, balaloan. Beko berdatangan urang dari negara-negara tetangga, seperti Said, tetangga-tetangga Makkah lah, berdatangan ka Makkah, mak, maambiak upah manyusukan anak. Jadi, urang Makkah ko anaknyo baupahan ka urang manyusu ko. Tu tradisi urang Makkah saisuak, mak. Anak ko ndak awak manyusu, ndak upahan ka urang. Ha, dapek pitih. Ha, jadi, baa lai. Nan negeri Said, kebetulan awak ditimpa kemarau panjang, ekonomi sadang tapuruak, mangko mupakatlah urang laki bini, mak, suami istri 40 pasang. Tamasuak Halimah sapasang jo suaminyo. Ah, nan kato urang ko, di taranga-ranga duak di Makkah, urang diupahannyo anak manyusu. Ko pai lo ka Makkah baancang. Ih, dapek pitih awak, ekonomi sadang payah kini. Barangkek awak ka Makkah, tuntuang dapek anak ketek bayi, awak susukan, dapek pitih dibawa pulang ka balanjo. Jadi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau sakejok ko lila. Ah, alhamdulillah. Ini nampak dek mamak? Amak lah sanang ati tadi, kalau mati lampu sudah lai. Kiro lampu iduik liak. Kito maulid, maulid Nabi berbahasa Indonesia ini ko. Tu ka ambo kirim ka YouTube tu, Mak. Jadi, indak tantu urang baa bana nan maulid ko. Panih ati awak di papatahan maulid, ambo pun sakik ati, Mak. Urang nan batang-batang maulid ko pun bangkak kalang ambo deh. Yo bana bangih ambo tu, ah. Ah, tu mau posting ka YouTube. Silakan tonton. Baa bana nan maulid Nabi ko. Ah. Yo, Mak? Ah, nan kato urang, akhirnyo sepakat 40 pasang suami istri ke negeri Mekah dari negeri Said. Halimatun Sa'diyah iyo malang bana nasib. Awak nan paliang bansaik panyakik iyo pulo, Mak, susu sabalah nan ka diandalkan untuak maambiak upah manyusukan anak. Nan kudo awak lo nan tengkak. Sahinggonyo samuo barangkek dari negeri Said, Mak, 40 pasang manuju negeri Mekah. Sahinggonyo jauah katinggaan Halimah ko dek urang nan 39 pasang. Bara ka jauahnyo, Mak? Diibaratkan lai ko negeri Said guguak ko, ah. Nagari Makkah taruih Padang Panjang. Kito ibaratkan tu. Jadi, amak-amak barangkek dari siko ko negeri Said manuju Padang Panjang, Makkah. Halimatun Sa'diyah tibo di Jambatan Tinggi, Mak. Nan urang 39 pasang lah ka pulang lai. Ha, padahal jauah tingga tu, ha. Ha. Iyo kudo tengkak balai. Bana pai iyo maambiak upah. Sahinggonyo, amak-amak, urang lah ka babaliak 30 pasang, ah, nan kato urang banyak kabake Halimah jo suaminyo, "Halimah, iyo, kami lah baliak dari Makkah. Tadi ndak ado bayi nan ka disusukan lai. Kini daripado angkau mambuang langkah jo ka Makkah, wahai Halimah, ancaklah babaliak pulang ka kampuang baliak. Awak malangkah kaki ka sinan, ruponyo anak beko ndak ado ka disusuan. Mambuang-buang langkah awak." Ah, baiyolah Halimah ka udanyo. Baa tu jo, taruih awak tu pulang lai. Jadi jauah tu nyo. Ha, nan ka manyusukan anak beko agau nak den, dak den mantan den nyo. Ah, jadi kato Halimah, kini baitulah jo. Baitulah dah. Tujuan awak pai ka Makkah. Nan jaleh awak sampai niaik awak dulu. Ado tak adonyo bayi disusuan beko, sinan lo kito etong. Ha, dilah. Lanjutkan perjalanan, urang nan 39 pasang lah babaliak ka kampuang, ka nagari Sa'id. Lah tibo Halimatun Sa'diyah, Mak, di kadai Pak Datuak. Ka lah dakek ka kota Padang Panjang tu. Ha, lah tibo di kadai Pak Datuak bon bensin partamo. Abdul Muttalib, Mak, sadang duduak-duduak di janjang-janjang Ka'bah. Tayuntai gaek Nabi, Mak, Abdul Muttalib, ayah di Abdullah, sadang duduak-duduak. Malasau bisikan di talingonyo. Ah, bisikan yang malasau di talingonyo, "Wahai Abdul Muttalib, sabanta lai akan datang urang dari negeri Sa'id, namanya Halimatun Sa'diyah, inyo yang ka manyusukan Muhammad beko." Atau mano Abdul Muttalib? Suaro alun lah ko, ya. Hah. Sia lo nan mamisian ko, ya. Tah, eh. Tindak. Ha. Jadi, Halimah taruih malanjutkan. Akhirnyo Halimah ko tibolah di dakek Ka'bah. Main-main bola, Halimah. "Pak. Oh, Pak. Sia tu?" "Ambo jo suami ambo. Namo awak Halimah. Kampuang awak di negeri Sa'id." Takana dek Abdul Muttalib. Oh, iko suaro nan mamisian ka talingo den tadi, ya. "Oh, Halimah." "Iyo, Nyiak, iyo, Pak." "Lai ado juo anak ketek ka basusuan lai, Pak?" nan kato Halimah. Nan kato Abdul Muttalib, "Wahai Halimah, lai tingga cieknyo lai. Tadi urang tarima ko lah banyak kamari maambiak upah manyusu, nan kini tingga sorang lai, Nyiak. Cuman, wahai Halimah, kalau angkau manyusukan bayi nan kini ko, ah, ndak ado upahnyo doh." Ah, ko lo Halimah, Mak, awak pai maambiak upah ka Makkah ko, ah. Tingga anak ciek ka disusuan, ndak lo pakai upah doh. Baa lo lah ka agak. Ndak ado lo upah doh. Ah, nan kato Halimah, "Baa mangko takah tu, Nyiak? Baa mangko takah tu, Pak, ndak pakai upah? Ambo tujuan ambo kamari, ambo lah timpo kamiskinan, Pak. Bansaik manintiang di kampuang ambo, lah batahun ujan ndak turun. Nan kini ambo kamari tujuan adalah maambiak upah manyusukan bayi. Nan kecek Apak ndak lo ka baupah doh, baa lo lah ka agak tu, ha." "Iyo, iyo, Halimah. Anak nan ketek ko namonyo Muhammad. Ayahnyo lah mati. Inyo anak yatim. Mandenyo bansaik manompang iduik jo ambo. Jadi, kalau angkau ka manyusukannyo, ndak ado upahnyo doh." Halimah ko, Mak, mandanga anak yatim tak baayah, ibo lo ati. Kini bitu solah, Pak. Ibo ambo dek Muhammad, ndak pakai ayahnyo, anak yatim. Bialah, Pak, ambo susuan je lah Muhammad tu, ndak pakai upah nanti malah. Ha, ko lo Halimah ko, Mak, dek hatinyo elok. Awak bansaik tapi paibo. Ha. Awak ka indak pitih banyak tapi pilih. Halimah bansaik tapi paibo. Awak kayo tapi ndak paibo tu. Yo, Mak? Tapi ndak mamak siko lo di kampuang ambo. Di kampuang ambo nyo. Tapi, Mak? Soleh tu nak. Biasonyo jam 2 lai pulang nak, Bu. Akhirnyo baliak, Mak. Oh, nan kato Abdul Muttalib, "Wahai Halimah, yo, tuah Muhammad, nyo sadang babuai kini tu. Ah, pailah ka sinan, lansuanglah susuan." Ruponyo Nabi awak ko, Mak, babuai taruih. Ado tak ado urang mambuaian, Mak, buaian salalu barayun. Atu malaikat, Mak. Sabab malaikat tu nyo mintak lo ka Allah dulu, Mak. Wa sa'alal malaikatu tarbiya. Wakatu Nabi lahia, Mak, malaikat mamintak ka Allah, "Ya Allah, ya Rahman, kamilah mendidik Muhammad tu baa," kato malaikat. Malaikat pengen mendidik, binatang pengen menyusukan. Ah, dek malaikat ko, Mak, ndak bisa mandidik Nabi doh. Ah, mangkonyo baganti-ganti se malaikat mambuai Nabi. Sahinggonyo buaian Nabi awak ko, Mak, indak pernah terhenti. Ah, Halimah mulai bajalan manuju buaian. Makin dakek Halimah, buaian makin tanang. Samakin mandekat Halimah ka tempat Nabi babuai, buaian ko makin tanang jo, makin antok jo. Lah dakek bana Halimah ka dakek buaian, lansuang buaian junjuangan kito ko terhenti, Mak. Dek karano tahanti buaian, dicigok dek Halimah, Mak, Nabi sadang lalok. Lansuang dinyalang mato dek Nabi awak, Mak. Nyo caliak, nyo pandang Halimah, tasirok darah Halimah, Mak. Os. Rancaknyo urang lai, ha. Wayui, giginyo bagaikan intan mutiara, Mak. Senyumannyo, iyo luntuah ati Halimah magagai, Mak. Dek saking sayangnyo Halimah kabake Nabi, lansuang diambiak Nabi awak dalam buaian, Mak. Ditakahkan dek Halimah. Lansuang, Mak, nyo bawok ka susunyo. Nyo susuan lansuang. Cuman Nabi awak ko ndak amuah nyo manyusu doh. Ha, ko lah ulah. Ha, satiok diinyoan, digeliang dek Nabi. Satiok diangkuak dek Halimah, diilakan. Tamanuang Halimah magai. Baa ko ndak amuah manyusu Muhammad ko, eh. Payuah ni kuda, eh. Cok. Ndak amuah Muhammad manyusu doh, Cok. Kalau tigo kali mau angkuah-angkuah, palunyo mailang banyaknyo. Nan kato uda, eh, Halimah, yo. Aduan ka susu suok lai. Nan suok kecek uda. Sadangkan ko nan kida susu ambo baraia namonyo doh. Nan suok nan tantu uda. Sajak ambo jadi urang padusi, susu ambo nan sabalah ko hampo, ndak pernah baraia doh. Ka sinan lo ambo aduan tambah namo lai ni, eh. Nan kato laki, eh, aduan je lah. Ha. Dek patuah ka laki dek ko. Ha, yo baputa kapalo Nabi ko lai. Galak lo, Mak, eh. Ko nak carito nyanyi ko dah, Mak. Ko salah sangat tanggal lo, Mak, ka ambo banyanyi awak carito. Carito Nabi awak. Ibu. Akhirnyo, Mak, diadoan dek Halimah, oh, bibia Nabi awak ko ka susunyo yang sabalah suok. Amuah Nabi ko, Mak. Lansuang manyusu Nabi jo susu Halimah yang sabalah suok, lansuang lo baraia susu sakali. Anehnyo, Mak, alah susu Halimah ko baraia, salamo ko tak pernah baraia doh. Kemudian Halimah ko panyakik gata-gata, lah batahun-tahun nyo tangguang, lah kama baubek, Mak, ndak namuah sanang panyakik gata-gata. Setelah Nabi Muhammad manyusu, Mak, ilang panyakik gata-gata Halimah ko, licin kulik, eh. Tamanuang Halimah, kiramaik Muhammad ko majo. Jadi lah, baraia dia, ha, kulik ambo, ha, ilang gata-gata licin, ha. Uyo ni, Mak, ku kiramaik anak ko, lah sumbarang anak dah ko. Akhirnyo, Mak, lah sudah manyusu, nan kato Halimah nyo lapor ka Abdul Muttalib, gaek dek Nabi awak. Pak, yo Limah, kini lah ambo susuan Muhammad. Kini ambo ibo bana jo nyo, Pak. Nyo anak yatim. Ayah ndak ado, induak bansaik. Kok baitu, Pak? Bialah ambo angkuik Nabi Muhammad ko ka kampuang ambo. Ambo susuan nyo di nagari ambo, di nagari Said. Lah abih maso manyusu nanti ambo antaan kamari baliak. Nan kato Abdul Muttalib, "Nak baa doh Halimah, yo baoklah, susuanlah. Ayo walai, Muhammad ko ndak baayah, nyo anak yatim. Ai ko ambo agau, yo syukur alhamdulillah lah, baoklah." Akhirnyo, Mak, Nabi awak ko dapek izin dibaok ka negeri Said, Halimatun Sa'diyah yang manyusukan. Ah, berangkatlah Halimah naiak ka ateh kudo. Kudonyo, Mak, sabalun Nabi Muhammad naiak, tengkak kakinyo. Setelah Nabi naiak, luruih kaki, Mak. Jo kudo-kudo tengkak, Mak, sampurno baliak. Gapuaklah badan kudo ko. Fisiknyo prima, Mak. Weh, baubah kudo piak, kato. Iko iyo luar biasa Muhammad ko, Mak. Kudo awak salamo ko tengkak kaki, kini luruih. Iyo luar biasa. Naiak. Dek lah naiak Nabi dipangku dek Halimah, suami duduak di balakang, Mak, mamacen tali kakang kudo. Di sikolah mulainyo ibu apak, ucapan assalamualaikum yang didikiekan dek urang Syiah. Ha, ko kaji mah. Ha, tu. Mulai start. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Selamat untuk anda, wahai Muhammad, Zainal Anbiya'i, adalah perhiasan para-para nabi. Wahai Muhammad, anda intan permata, anda perhiasan para nabi dan rasul. Siapa yang mengucapkan? Yaitunya makhluk Allah sakaliliang kudo mak. Kudo tagak di siko, timba baliak kiri kanan, ado juo makhluk Allah lai. Batu kerikil, kayuan, keloma, segala macam makhluk mengucapkan selamat kepada Nabi. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaika askal askiyai. Bajalan kudo alima ko ma, alima jo Nabi di atehnyo. Timbang baliak kudo kiri kanan, semua makhluk Allah mengucapkan selamat, assalamualaika kabake Nabi mah. Anak main-main assalamualaika ko doh, Pak. Ko mulai start urang badikia. Tapi awak badikia siko nak. Mano buliah pandai badikia, pandai badikia ka lamaknyo. Tapi kini mano mau pandai badikia tu. Suaro lai mau gadang ni, tapi lah badikia ko payah mah. Payah ko amak awak ko. Amak awak ko malabai badikia ko. Kini alhamdulillah, di Nai Guguak, yo dulu nan baru-baru, labai Mudo Am, minantu urang bagadang, tu mah labai Gido Malin, tu lah mulai-mulai lah pandai badikia, kadang-kadang lah ado lah panggilan kalua. Jadi badikia ko sulik. Ndak sadonyo urang nan pandai doh, oh, rancak suaro pandai badikia, tantu lai lah. Ambo kan rancak suaro ambo ko. Antiang lo abang, mau main lenggek. Yo badikia na ilang ka ambo nyo, tawakulah. Lai baraja, gai? Ari Jumaik sakali malari kan baraja do, jo Ungku Kali. Dikia Ungku jo payah ambo mah. Dikia Ungku kan ambo rata-ratanyo. Assalamu alaika Zainul Anbiya. Assalamu alaika. Nah, tangah-tangah dah mangku lului nyo. Ndak pandai pun mah. Ko ndak ado ko kali lai dah paniang bo. Iyo, mamuluik ko mah, ndak ado ko kali dah, ambo letih tu paniang mah tu. Ko katik, kadang-kadang, ndak pandai lah dah. Ndak payah suaro tu lah, muah. Ko katik wak kan ka suaronyo gadang tu. Tapi tu badikia, tapakiak. Jadi badikia ko mah, kalau kito kaji-kaji, sulik lah karajo. Mancaliak urang tukang dikia tu, ndak suah nyo. Caliak suka pandai lo, suah. Tapi dicibo lo amak ndak mau putuih tu mama jo papa. Di badikia ko tu lah. Bara banyaknyo asala-asala mereka tu. Biko baru lah ampek tangga lah sudah duo beko. Baru tukang dikia biko lamah ampai lai, laki biko satu, rawi lai. Kaduo, rawi kaduo lai. Di nan assalamualaikum ko sejarahnyo adalah ketika Halimatun Sa'diyah membawa Nabi Muhammad dari negeri Said, dari nagari Makkah ke negeri Said, timba baliak kudo kiri kanan mengucapkan selamat kabake junjuangan kito. Ndak luar biasa, Mak, eh? Ndak luar biasa tu. Ndak urang yang pada awalnyo baco ko doh ko. Makhluk Allah kiri kanan, perbatuan kayu manggayu, Mak. Lai ado makhluk Allah kiri kanan lai. Dek karano kudo Halimah ko dek lah Nabi naiak di ateh, jalan kakinyo ndak tingkah lai, mangabuik lai. Kancang ndak tangguang kancang tu, Mak. Sahinggonyo urang nan 39 pasang ko dipotong tagak di Halimah. Tibo di ma, Mak? Urang nan 30 pasang ko, Mak, lah tibo di Mancui. Ka pulang lai, Mak? Kiro, alun tibo di nagari Said dah. Ko kan contoh tadi kan, ko nagari Said mah. Alah ka pulang lai tibo di Mancua, Mamak jo Apak-apak, nan, urang banyak 30 pasang ko, mangabuik Halimah tu kan. Wah, lansuang dipotong tagak. Tamano urang 39. Cus! Woi! Nah, limbah tu. Iyo, iyo. Badai kancang kudonyo, antahlah digau. Kanyalang ka pai kudonyo tengkak, ka pulang bamuko kancang. Ah, nan dimakan kudo Alimah tu, antahlah nan tu di delo. Sahinggonyo mak dulu Alimah tibo di nagari Said. Katiko kudo yang ditumpangi Alimah, Nabi yang naiak di atehnyo mak, baru dipijak dek kudo Alimah ko tapian nagari Said, lansuang ibu bapak gemuruh di ateh kilek barapi-rapi, patuih badantam-dantam. Gabak di ulu lah manapi, ka ujan juo malah kironyo. Sahinggonyo mak, nagari Said katiko kudo Nabi Muhammad ko, yang ditumpangi Nabi Muhammad ko masuak ka nagari Said, ujan ndak tangguang labek mambasahi nagari Said. Ah, mangkonyo Nabi awak ko rahmatul lil alamin, rahmat bagi semesta alam. Padohal mak, lah batahun-tahun ujan ndak turun ka parmukaan bumi, sahinggonyo lah bansaik masyarakaik nagari Said. Ketika Nabi Muhammad tibo di nagari Said, ujan ndak tangguang labek turun ka nagari Said doh. Rumah, Alimah lah tibo rumah, urang banyak tadi lah tibo di rumah. Dicaliak kampuang, oi, oi. Banda aia lah gadang, batang aia lah malasau bunyi. Alhamdulillah, akolah nan tajadi. Salamo ko awak marindukan ujan, lah bansaik awak die. Sahinggonyo lah bagembira ria masyarakaik mamak jo apak-apak. Hari lah malam, Nabi Muhammad ko ibu apak, Halimatun Sa'diyah sayang bana ka Nabi, tiok sabanta bacium juo dek iyo. Muhammad dek. Ayah ndak ado awak gagah. Barukuang ndak lapeh dari siko do, Mak. Anehnyo, Nabi Muhammad ko kalau malam ari, inyo bacahayo model senter tarang. Sahinggonyo labiah tarang lo model musajik ko kini rumah Halimah, Mak, sampai ka halaman. Sahinggonyo masyarakaik nagari Said, tamanuangnyo mancaliak rumah Halimah. Ari ka sanjo, lah model ko urang ka rumah Halimah. Weh, Halimah, caliaklah rumah dek kalian, tarang sampai ka halaman, lampu a nan dibali Halimah di Makkah tu. Antahlah, dek penasaran masyarakaik banyak ko, Mak. Cigok. Pailah masyarakaik ko cigok di baliak-baliak dindiang. Kironyo mamak Nabi Muhammad ko dilaloan dek Halimah di tangah rumah. Di tangah-tangah rumah Halimah ko Nabi Muhammad ko mak manantang lok mantantam kaki. Mako ikonyo, badannyo bacahayo mak, tarang rumah sakaliliang sampai ka halaman. Dicigok dek urang di baliak dindiang. Oh, anak ketek kiro eh. Bacahayo badannyo, ayoi. Anak mujua dapek dek Halimah, nak kiramaik diangkuik eh. Ndak paralu Halimah pakai lampu doh lai. Kalau malam, mak, Nabi Muhammad juo ka ganti lampunyo. Ah, mangkonyo junjuangan kito ko, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Kalau urang maulid barikia, pilo dibaco tu, Mak? Baco lah, yo. Ha, ni ambo baco sado, eh. Supayo awak ngarati. Nah, pilo dibaco tu, Mamak? Nan itu tu, wakatu badiri. Ha, lah lataknyo. Irama badiri awak bacoan. Ha, jadi, badiri awak, itu nan baco tu, Mak. Sudah, ya Habibi, ya Nabi. Ah, ko. Ko tu, Mak, eh? Di wakatu badiri, dibaco. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali. tu diri baco lo. Apo soalnyo? Baramulo angkau, wahai Muhammad, adalah bagaikan cahaya matahari. Cahayamu, wahai Muhammad, bagaikan cahaya bulan. Cahaya angkau, wahai Muhammad, di atas sagalo cahaya. Indak ado ka manandingi cahaya engkau, ya Muhammad. Seandainyo matahari itu mah balantak cahayo jo cahayo junjuangan kito, mako maledaklah matahari mah, seandainyo batamu cahayo Nabi jo cahayo matahari. Bayang, Muhammad. Mangkonyo Nabi Muhammad apobilonyo bajalan, mak, salalu datang awan yang manutuiknyo. Tibo awan, mak, ditutuik Nabi Muhammad ko, Pak, supayo cahayo Nabi ko ndak baradu jo matoari. Seandainyo baradu, malatuih matoari tu dek cahayo junjuangan kito. Tapi, Pak, walaupun takah tu bana, ndak ado urang nan tapanggang duduak dakek Nabi tu. Ha, ko lo aneh, eh. Kok si Harun anguih urang duduak keknyo mah. Matoari yo malatuih kalau balantak jo cahayonyo. Tapi mah ndak ado urang nan anguih tapanggang duduak kek Nabi dah. Yo ndak? Aneh kan? Model cahayo bulan di atas sagalo cahaya. Sahinggonyo Nabi ko, ibu bapak, inyo bajalan, awan tibo lansuang. Turunnyo dari rumah, sap, tibo awan sakali malindungi. Kama jo Nabi ka pai mak, awan salalu mangikuti baliau. Akolah luar biasanyo Nabi kito. Mangkonyo, cinto awak ka inyo, sayang awak ka inyo. Banyak awak berselawat dengan harapan bisuak di kampuang akhirat, awak diakui selaku umat. Diagiah awak syafaat, mak, dicari awak nanti di Nabi. Nabi tidak akan pernah sanang tingga dalam sarugo. Lalok jo kasua nan taba, salimuik yang empuk, makanan yang lezat, minum yang sejuk, tidak ada artinya bagi Nabi Muhammad. Nabi berkata, "Ya Allah, surga ini tidak ada artinya bagi saya, kalau seandai ada umat saya yang masih terbakar di dalam neraka." Mangkonyo Nabi ko, mak, nyo batangguang jawab ka umatnyo dari dunia sampai ka akhirat. Cuman, awak salaku umat nan kurang kasiah ka inyo, ndak kito hidupkan sunahnyo, ndak kito jalankan perintahnyo. Mauluik urang kadang kito ndak masuak, ndak mau tahu. Mudiak lalu ilia tak singgah, duduak di ujuang-ujuang bajalan manapi-napi. Urang mauluik awak ndak mau peduli. Akolah mamak jo apak-apak, ndak dikenali kito dek Nabi bisuak di kampuang akhirat. 124.000 urang Nabi banyaknyo, mak. Sia yang dapek SK mandat turun dari Allah untuak manolong umat adalah baliau. Sakian banyaknyo Nabi, bara tinggi pangkek, mak, ndak talok manolong umaik lah. Oh, Nabi Adam, Nabi yang pertama, mak, minta tolong bisuak ndak talok di baliau manolong doh. Nabi Ibrahim di langik nan katujuah tingganyo laki kiamaik tibo. Minta tolong awak bisuak ndak mampu nyo manolong doh. Nabi Muhammad putuih sagalo rundiangan, panek nan bake ka baranti, patang nan bake ka bamalam, sagalo kandak ndak ado nan ka buliah, sagalo pintak ndak ado nan ka balaku. Takah ko nan junjuang kito ko, mamak jo apak-apak. Yo, Mak? Oh, wahai nan sangat bana, tolah manangih sudaro. Oh, Nabi lah Muhammad jo, kalau kanal lah kito baco. Oh, sayanglah ka umatnyo tiado takiro. Oh, bisuak di akhirat jo kito kanal lah dicarinyo. Oh, nyampanglah nyo ko kito masuak narako. Oh, baliau lah bana yo kalah ka mambungkanyo. Oh, lansuanglah dibao, oh, ka dalam leh sarugo, oh, ka dalam leh sarugo, oh, ngo, ngo, ngo. Dijapuik abih suak. Sahinggonyo Nabi masuak narako, puduah api narako ko, mamak jo apak-apak. Diparesonyo umaiknyo, dicaliak tando jo ramaiknyo. Asa umaiknyo mah, diulurkan tangan dek Nabi, pacik tangan ambo, dibongka lansuang mah, dibaok mandi dek Nabi Muhammad, yaitunyo ka telaga milik baliau yang banamo Telaga Kal-Kausar. Mandi, barasiah, nan tapanggang dek api narako mah ilang, putiah barasiah. Mangko dibaoklah ka sarugo lai. Akolah junjuang kito ko, ibu bapak-bapak. Mangkonyo pesan ambo ka depannyo, amak-amak ambo, jo uni-uni, jo kakak-kakak, sagalo kito nan hadir. Maulid Nabi ka depannyo, mari kito bersemangat untuk merayakan. Jan awak malai Maulid Nabi, Pai batanggang bakarajo Maulid Nabi, malamang, manungkui sagalo macam, manyapu bagai di musajik. Kito pai, kito sumbangkan tanaga awak, pitih, pikiran, a yang awak miliki, mak, kito sumbangkan untuk marayakan Maulid Nabi. Jan awak maraso jariah talampau, karano untuk marayakan Maulid Nabi. Ha, panek den malamang untuk muluik. Urang siak nan ka kanyang bekonyo. Ha, jan takatu lo awak. Malamang awak, amak-amak, kito sato lo malamang, manungkui lamang awak. Induak-induak, wak bisuak muluik di Padang Lapai, pai wak ka sinan, ka jadi pai ka takantuak juo ka sinan, mak. Awak cinto dan sayang ka Nabi, Maulid Nabi ko gadang pahalonyo. Ndak paralu dikecekan doh. Musajik Nurul Sakinah, Musajik Raya Guguak, kito ndak paralu dikecekan acara muluik siko doh. Kadang-kadang ado sabuik deh. Ah, sabana awak cinto ka Nabi, mak, kito datang. Ado pitih awak, awak sato sadakah, kok indak, awak antok jo mandanga. Alai, nak pitih deh, nah, mangajenyo, pai duduak aja. Makan awak, makan lo. Awak ado maidangnyo, kawan kan lai. Ambo nan kadang-kadang ka tu Padang, musajik Nurul Sakinah, ambo nan ado maidang aja. Kok musajik ko alhamdulillah lai taruih buek bidang mah, wang mambok. Tapi musajik Nurul Sakinah sampai detik kini alun ado mangko idang nyo. Pi ambo ka sinan nyo. Aduh, marayakan Maulid Nabi. Ndak nak mangko idang awak masakaik ka lai. Ah, duduak, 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 jadi nak ka mamanga gai awak. Oh, ndak pandai badikia nanti nah. Kadang ado lo urang, alih awak. Wah, ndak pandai badikia doh. Kalau di musajik iko, di musajik Padang Lapai, ndak paralu itu doh. Tapi kok mauluik di rumah, ha, tu iyo kuniang dek kunik, lamak dek santan tu. Ha, iyo bakarambia mangko bakatapang. Dipanggia mangko ka datang. Lamo lah. Urang mauluik di rumah tu, sato lo nian. Tu lain lo carito lai. Tapi kalau di musajik Nurul Sakinah jo Padang Lapai siko samonyo. Ko musajik induak, musajik anak di Padang Lapai. Kito samo-samonyo, mak, ndak babeda dek awak doh. Ha, jadi bisuak kito Maulid Nabi di Padang Lapai, mari kito basamo-samo, karano takah ko lah nan dibaco di urang siak, walaupun kito ndak mangarati, malam kini kito lah mangarati apo yang dibaco urang siak. Yo, mak? Taruih sinek lai. Alai. Nan alima ko, mak, indak inyo jo nan dikurok doh. Taranak dalam kandang, mak, dikurok lo. Alima ko, ndak awak jo nan dikata-kata doh. Ah, nan kambiang, nan biri-biri dalam kandang, mak, dipupua panyakik kata-kata. Takana di alima ko. Awak patang sudah manyusukan Muhammad, ya. Licin kulik awak. Ilang kata-kata awak. Dicibo lo ka kambiang nyo. Ka kambiang cibo lai. Baa caronyo alima ko mancibo ka kambiang? Dibawo Nabi awak ko ka pintu kandang dek alima. Digendongnyo Nabi di takah ikuanyo. Ah, diimbau kambiang sikua-sikua. Di satiok kambiang nan ka kalua dari kandang, diawai dek alima kapalo Nabi ko, mak, di takah ikuan sampai ka kaki. Ah, dipindahan ka kambiang mano. Sa. Licin. Ilang kurok. Cush, mangabuik lai, eh. Ha. Dia sakandang kambiang, mak, mak. Ubeknyo cuman dibaruik junjuangan kito ko, mak, ditakah ko lo ka kambiang jo biri-biri. Ilang panyakik gata-gata. Kapuak badannyo, mak, segar bugar badannyo. Akhirnyo, ka bisuak arinyo, urang heran lo ka Alimah. "Eh, Alimah banyak nan aneh-aneh kini, ya. Alah rumahnyo bacahayo, ujan salamo ko dak turun-turun dek gara-gara inyo. Nan kini patang ko kambiangnyo banyak nan kuruih, banyak nan panyakik kurok. Kini baa kok gapuak lo kambiang, eh? Baa kok dak gata-gata kambiang, eh? Entahlah, a ko lah ubek nan dibali di Makkah." Urang batanyo ubek, eh, ko makan pil kuah, eh. Akhirnyo urang batanyo, "Oh, Alimah." "Iyo, Bu." "Iyo, Pak." "Di ma kambiang baubek?" "Ndak ado ambo ubek doh." "Tu baa mangko bisa takaton?" "Iyo, nyo, ambo bawo jo Nabi Muhammad ko ka pintu kandang, ambo baruik mukonyo, sudah tu ambo osok lo ka kambiang. Ah, tu mah, ilang panyakik kambiang ambo deh, eh, gapuak badan, eh." Sainggonyo masarakaik, mak, lah berduyun-duyun datang ka rumah Alimah, yaitunyo maubek kambiang di gata-gata. Ah, caronyo, dibaruik ka Nabi awak ko mukonyo, disapuah lo ka kambiang nan banyak. Akhirnyo, mak, sanagari Saidnyo, urang pai maubek taranak ka rumah Alimah. Baralah rahmat yang batuka dek Alimah, mak. Salamo ko nyo saba dengan pandaritaannyo yang susah. Awak bansaik panyakik dak amuah sanang, sabar, Mak. Kini dapek imbalan dari Allah, kekasih Allah nan nyo rawat, nan nyo didik, nan nyo susuan, nan nyo cintoi sepenuh hati, nyo anggap sebagai anak kandungnyo. Allah tidak akan pernah mensia-siakan kepada para-para hambanya yang cinta kasih kepada Nabi Muhammad. Siapa yang cinta kepada sesuatu, kapado Allah awak cinto, awak cinto kabake Nabi Muhammad. Allah cinto kabake Nabi Muhammad, mangkonyo Allah tu cinto lo ka awak. Bapak, nan cinto ko sangkuik basangkuik, nan sayang ko sangkuik basangkuik, Mak. Ado awak sayang ka Nabi, nan Allah tantu sayang lo ka awak. Iyo, Mak. Ari lah 11.30. Ha, carito ko nak masudah lai banyak lai ko. Jadi, kalau ditutuik, caliak, Mak, ha, mupek mamak ka ambo lai. Ha, lamo na mangaji, Mak, den takantuak malam tadi lah batanggang lo. Ha, ko bisuak ka batanggang lo, ha. Bisuak, Mamak, informasi, kajian mungkin salasai, Nabi kito lah lahia, sia manyusuannyo, baa kondisi alam, lah kito buka, Mak. Panjang caritonyo lai ka kito buka. Jadi, informasi, bisuak awak Maulid Nabi badiki di Masjid Nurul Sakinah. Kemudian galombang baimpik, zikir gabuang kito, duo kabupaten bisuak lo jatuahnyo. Jadi, ambo ndak mamaso mamak nan ka pai zikir doh, karano awak bertepatan kito merayakan Maulid Nabi di Padang Lapai. Jadi, nan ma nan ka pai zikir bisuak, pailah. Kalau ndak pai, ambo ndak berang, ambo ndak lo kecewa. Ambo maklum amak-amak ka maulid di Masjid Nurul Sakinah. Ha, bisuak zikir gabungan, yaitu tuan rumah, yaitunyo Andale bisuak. Ha, ambo bisuak sudah ambo zikir di Andale, ha, ambo turun ka bawah untuk memperingati Maulid Nabi di Masjid Nurul Sakinah. Jadi, kalau ado amak-amak jo apak-apak nan ka pai zikir, silakan. Kalau ndak pai, ndak baa untuak sakali kini doh. Ha, tapi rancaknyo kan duo dapek dek awak. Zikir iyo lo, Maulid Nabi iyo lo. Ha, jadi balimpik-limpik pahalo dapek dek awak. Ha, jadi amak-amak jo apak-apak, kemudian informasi bagi kito yang ka pai ka Wali Songo, yaitunyo tanggal 9 bulan 1 Januari, insya Allah, kok ndak ado alang nan malintang, niaik kito pai ziarah ka makam para wali, yaitunyo Wali Songo yang telah mengislamkan tanah Jawa. Jadi, kito pai nanti, kalau barazaki awak, sehat badan, nan ma nan taniaik pai, capek lapor, karano oto lah ampia panuah duo, yaitunyo oto Prikansa yang tahun 2022, bulan 11 ko tu kaluanyo. Insya Allah itu yang dibawo, patang ko kito ka Aceh, awak lah trauma, oto kadang-kadang ban pacah, iko rusak, talantar awak. Ha, bialah tamaha mambayia, tapi oto segeh. Ha, dicari oto nan bukak karate bana, Mak, bisuak, insya Allah. Jo Prikansa kito barangkek tanggal 9 bulan Januari, harinyo hari Senin. Ha, bulan mungko ka dapek amak-amak nan alun, nan lah mandaftar, nan lah masuak namo, ko dapek kito ansua mastor ongkos, karano kito ka mambayia oto, mambayia ka ongkos oto lai. Ongkos kapatang ko, Mak, kan duo sangah. Sabalum minyak naiak, duo sangah. Ruponyo, minyak mandadak naiak, 2.000 labiah naiaknyo. Mangko manambah 200 lai nyo. Ha, 200 lai manambah di duo tujuah ongkos. Ha, kalau ado amak-amak nan baniaik pai, pasanglah niaik, mudah razaki, badan sehat. Ha, di bulan 1 Januari nanti kito barangkek. Ha, kemungkinan awak ayo Wali Songo jo nyo, Mak. Ka Bali mungkin ndak talakik doh. Karano ka Bali tu manambah lo ongkos ciek lai kato urang oto. Ha, jadi bara lai ka dimintak ka amak-amak. Ha, bikinyo beko. Ha, nak pai lai ngku, banyak anak-anak ongkos. Ha, akhirnyo ndak dio pai lai. Ha, bia nan jaleh awak ka Wali Songo yang kito utamakan, karano wali Allah yang telah mengislamkan tanah Jawa. Di pado malam kini, sekian pengajian yang dapek ambo sampaikan. Labiah kurang kareh jo lunak, tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo. Dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Baa dek amak-amak jo apak-apak lai maaf, Bapak? Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah tibo oto. Pilih. Kan dari situ ke bawah lewat kateh lah. Ya. Nak kateh ka kida, nak. Ya, lapeh ka gadang. Lapeh ka itu, ada. Ya, ya. Anu, masjid. Masjid Jamiah. Mano? Oke. Lah, alah, sia mangaji, Ji? Lah. Ha? Ndak ado jan doh. Yo, amak-amak lah mulai kalua masajik, yo. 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 Yo, Mak.